четыре группы ФСБшников, вот, пущенные вот для этих целей, а позже чеченскую, вот, ЧДП, так называемая Чеченская демократическая партия. Точнее говоря, это чумная демократическая партия. Вот, религиозная партия с этими бородачами, которые призывают чеченцев до сих пор к джихаду, к шариату там и так далее. Это вообще погибель, страшная погибель для чеченцев. Вот, некий Вени Вици там очередной, значит, и, как же, Дзурдзугетия есть чат, и они, вот, четыре, значит, ФСБшные, 100% ФСБшные. Вени Дзурдзугетия гӀолла дац, веона дац. Ибра. Хьо файсу ма бах. Вайн ца хууш цхьаъ ду те? Собар де, Ибрахим, Вени Дзурдзугетис дац хӀун те хӀокху? Ас тӀаьхьа вац. Абу Кириллос лаьттина шуна ваьлла. Ца го, куьйтӀа КГБ аьлла, дӀабаккха вицвелла. Не то, что из хьайба, ши кӀант цхьана ву шуна кхин цхьа кхин ролик, следующий, ехал де, цайна ши кӀант цхьана кӀелвайти хӀокху. Чаты усиленно, форсированно пашут на опошлении чеченской истории. Вот, ну, например, вот, меня приглашали, иногда я сам набредал на эти чаты. Ну, как журналист мне интересно, как журналист, писатель, политику. Думал, в этих чатах отсутствует на чеченская публика. Когда я слушал, мне думалось, что это от незнания, недопонимания, там, от малограмотности исторической, чешут такую чушь. И я пытался им подсказать, что не надо, к примеру, откровенно оскорблять Аллаха, пророков. Это, ну, не лично в людском обществе. Тем более в чеченском обществе, где 99% верующих, активно верующих и пассивно верующих. Вот, или сочувствующих исламу. Вот. А для многих, для очень многих чеченцев ислам, Аллах, пророк Мухаммад, это вообще святыня. Ибрахим, и глубоко убеждённый мусульманин, пророк Мухаммад, иуда. Они ради этой святыни готовы пожертвовать своей семьей даже. И бить по святому, это сатанинский метод. Нельзя бить по святому. Потихоньку просвещай, например, критикуй недостатки там иудейской религии, христианской, мусульманской религии. Там ведь столько недостатков. Критикуй недостатки, а вот эти святые, явные, которые ты не оборишь никак, Аллаха, пророка. Вот. Гога кхозу цуьнан, Гога кхозу яра цуьнан вариант, сказать после пророка Мухаммад, сас, цо. Короче, далёкий ворот. Абу Кирилл, Ибрахим, нас спалили, сворачивай удочки. Короче, Ибрахим, минимум подполковник, считаю, да, подполковник. Сан багара даьккха. Директор. Начальник отдела. Чё-то Дон ахча не назвал. Алло, и ФСБ ца кхочуш меттиг бисна бац. Я одного не пойму. ХӀокхунна дуьхьал ФСБ хӀун дан йохкуш ю? ХӀара КГБшникан дуьхьал. И КГБ, ФСБ чу чу ю? С каких пор? Не, хӀара мила ву, хӀара, я русский, простой журналист, русский. Простой журналист. Да, я больше, чем сами русские. Друзья, нам нужно быть русскими больше, чем сами русские. Кхунна ма боьха шу ФСБшник. Оццул мотт хьаькхчи, хӀу дичи, короче. Ма боьха шу. Вообще. Шайн наоборот. Хьокхуш вай гоц, дуьхьал ма бовлу. Ну, метта веана, Дон Ахчи ву, Дон Ахчи. Им хац, он шен родной кӀант дац вицо, тӀаккха шен доттагӀа зуда кхетий, вене полностью дац вицо, шен родной кӀант ма вицо, им тӀехь вон дац. Полностью лохуьйту, ша кӀелхьарваьлча. Абу Кирилл, цу хьалха и до чат ю кхайкхина цигахь случайно оказался мой сын, ма элира, хӀинца второй раз, сын его пригласил, элира цо. Это как, он не сходится? Да, сын затащил его туда, то есть, да, он хаацалось, как в Астрахани, он не знал. Не-не-не, первый раз он сказал, что его он никто не пригласил. Мой сын затащил его. Не, его сын отказался. Да. А теперь он говорит, что сам сын его лично пригласил. А разных может быть. Держите вора, баьхна гӀуллакх. Это, теттан кисан ваьлла. Я ма всю жизнь цара аьлла-аьлларг деш дац. Хьо къоман хӀара бала беш гӀо динарг. Представь, ша кӀелхьарваьлча, любой Николай Бухгалтер вуй. Буьйса кхул массари. Нохчи къам. Маршо. Маршо. Сон интил, со хӀинца иштта хӀокхуза чохь иштта ладугӀуш, иштта ахь со, хӀинца тахана бечу ваьлла вац со. ХӀокхуза чохь цхьа масситта адам дойс, сон цхьа кхин группиш чохь иштта пересекаться дина эр ду-кх вай гӀазкхи маттахь. А вот сон интерес ю хӀинца цель окху канал эр ду-кх вай, ГЧ хӀун цель ю вообще? Так чисто подискутировать на политику или протесты, или со ца кхета, конечный итог какой? То есть в чём цель этой группы? Довольство Аллаха. Даулятуль ислам во всём мире. Маршал ду. Кхетта. Чистый ислам, да, чистый ислам, да, вот туда, что кто. То есть здесь нету такого, то, что именно как пхьармат группе чохь, через несколько слов оскорбления, то есть максимально пытаясь зацепить людей, которые веруют именно в ислам. То есть тут такого нету, да, то есть нету такого буллинга по отношению к религии. Да, да, кучох шариата берите, сколько хотите, да. Боулинг, боулинг играем. Мегар. Аллах реза хуьлда масса. Зукар деш вирд са массо а ден, нен а вор бу, иштта со ву, но со ша зукар леладеш вац хӀо ша. Суна тайм-шин. Абре, абре, сурт тӀехь верг ца боец, ву ма вуй, по-моему, вуй, со гал ца ваьлла. Альберт ву-кх хьалхилла. А, ву, а. Ас и ца боху, ты сам делаешь сейчас вывод, ты нет, ваша ажал, ты сейчас за меня отвечаешь. Вот. Ца мелош дерг нийса ца хилча, иштта хьо, иштта зуда ялийна валахь, иштта хьайн шича иштта ялур йолуш вуй хьо? Ца хезар со подлагнуть терона, йоне эр дац, ахша. Хьай, зуда ялийна вацахь хьо, дац, иштта яло езаш ву хьо, например, бусалба динехь шича яло мега, юм къобалдеш вуй хьо? Со бусалба стаг ву бохуш вала, эхь ца ечу лелаш вала, о дуьнен тӀехь дац, цхьа а хӀума ала йиш яц, но нохчийн агӀор яц, тӀе ца лоцу ас и хӀума. Иштта ву, но бусалба ву бохуш лела. Ну, бусалба ву бохуш лела, ну, ас дийр дарий, сан чуьрчер, ну, сан чуьрчерца и дийр дарий дацар хета суна, сан чуьрбеш суна бойзун дера цаьрга, хӀума дийр дацар. Молодец, вот, хӀинца не потерянный, во, не потерянный, во, хӀинца потерянный вац, тӀаккха хьайла, тӀаккха хьайла, тӀаккха ислам дин. Кирилл, ну, цхьацца ког бохуш, цу тӀедоьлхуш-м ду вай. ТӀедоьлхуш ду, ду, хьайла. ТӀаккха нагахь санна, короче, иштта хьан ойла йала, оцу ислам динал лакхара лору-кх нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, да? ТӀаккха. Ша баркалла, хӀумма дац хьайн. Вела а воьлуш, хӀума де а. Дистхила шу. Эй, да, да. Я Аллах, ваша. Давай, а ты гучуваьккхина со гӀуллакх доцуш, да. Маргон. ХӀара вай брат вуй, Абу Кирилл, вай брат вуй. Акхийна тӀехь вуй. Во, во, брат. Догадываюсь, да, полностью, да, движение. Вай акхийди тӀехь вуй. Во, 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 во. Цхьацца ког боккхуш, тӀедоьлхуш ду вай, да. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. ДоӀа деш ву шу. Астагфируллах. Ин дагве суна, азда. Всё, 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 ну, хаза дац и велара. Ахса. Стопроцентно, ну, стопроцентно, а ты что, да, ну. Ула, ула. Я Рахман! Делла, бу-кх, Ибрахим, шен иштта сдавать беш, да, чуьрдан иштта уже, меттах бойла-кх уьш, сдавать беш. ТӀаккха солар цунах записин со ма варе иштта ладугӀуш ша, андер валаш ма вала. Абу Кирилл, всё-таки. Тала. А, вистхула, Абрек. Иштта, опубликовать мича видео, миччу кхоьссина. Журналисту боху цо ше, и одновременно кем он является? Простой русский парень, простой русский журналист ты. Простой русский. Понял, понял. Просто не, ну, большинство случаев, с одной стороны, что некоторых высказываний. Хорошо, милш хубатия. Абу Кирилл, тахана цхьа хаттар дира-кх ас вайга хӀокху Европехь цхьаберш бойза йовна аьлла. Цхьа шиъ-м дойзу суна. Шмара ма дара долу. Блядь, шу яхкелла суьйле хьайо, до къаьндара проститутка, до хьуна право Ӏаш до, Билал ду проститутка суьйле. Шу цхьаъ стаг яц, нохчи яц. Это. Ела йо. Елаш просто. Ашук. Шайн бакъдуй ма хаьа, шайн хьадуьйцуш дерг, я, да. Потом и запуганное видео про депортацию, про демократию в Европе, с критикой, аьрбовлар, шариатчикаш. Неладное почувствовали. Долго Европарламенте, когда зашевелились, уже мозги, скажем, включить, уже мигранташ буй обратно, короче, депортировать бан безал. Эцу ман тӀе баьхкинчарна уже, короче, паника валела окхаьрга. ХӀинца хӀара непредвидение дар дари, вообще ца предусмотреть дина хӀума дац цара, дац, хӀинца хӀара Ну, иштта сих лур буй европейцаш ца хаьара царна там. Суна сайна ца моьттара иштта, хӀокху хӀуманна тӀехь, обычно къамам уже дуккха йогӀу, Европехь самадаьлла. Но политикаш, депутаташ буй уьш, шайн, в своих влажных фантазиях Ӏаш ма бари, хӀинццалц. Но уже начали просыпаться потихоньку. Запись ещё в YouTube выпускать еш юй. Я тут наткнулся, получается, вчера на две видео, как, получается, цхьа Мадинери, хӀун яра цуьнан цӀе, которая рассказывала про духовную силу, там, про, может быть, ошибаюсь, про каких-то духов. Да, Марин, Марин, ага. Хьолар тӀаккха итог какой был, там выяснили, кто прав, а кто нет? Или у неё просто какая-то шизофрения? Ага. Иза цхьа меттахилча дуьйцур дацара, хӀумаш цо доьху чакраш галло йо. Собар дела. Хьара йоцу кхин цхьа группа яра, цхьа кхин, где рассказывали просто про наподобие иштта канал яра, где в ГЧ включали, и социально со кхиниг номер под ординариал просто. Там заходил, там тоже я сталкивался с этим человеком, именно Марина бохуш, которая, я заметил, то, что около, она тоже есть. И тоже через ссылку как-то смог. Там же прикреплена именно под видео каждый, есть канал, где можно перейти и сюда зайти. Интересно стало, вот как я сюда попал. Аудитория набираться деш ма ю шуна, кхуза чу, с одной стороны. Жалко, нету именно таких, нохчи бу, понятное дело, то есть же стереотипы, которые именно в РФ, сразу при ассоциации именно с чеченцем идут такие стереотипы, то, что люди, которые двух слов связать не могут, или сразу быковать начинают, хотя эти стереотипы сами же народ именно создаёт. Это уже давно все знают. Но как-то хочется именно там массу сразу, да, по Европе, Европе её, но нету именно таких людей, которые нохчичо дац. Есть, но стеснение их ограничивает во множественном числе, помимо этого. Стеснение или здравый смысл? Именно. Не путай стеснение со здравым смыслом. И это, и это. Частично. И это, и это. Касаемо стеснения, я почему говорю? Потому что неоднократно сталкивался с такими людьми, просто из-за того, что эхь хетар дац, на общий именно хӀун эр ду цунах, нахана юкъа араваьлла иштта дийца, эхь хета, чтоб именно косячить дар дац. Я не знаю, как это, как быдло, наверное, пусть больше просто слов не смог подобрать под это. Цхьа эхь хетар, цхьа иштта хуьлу. Ну и с другой стороны, как ты сказал ранее, и чтоб именно не углублялись, сразу идёт про свободу там слова, про политику. Не в обиду тем людям, которые постоянно высказываются, свои какие-то идеалы там что-то строят, но это надоедает уже из-за того, что постоянно одно и то же говорится. Ну, серьезно. Против этих людей я ничего не говорю. Шайца идеология йолуш, да пусть делают, но пусть будут готовы именно к последствиям. 7 jours sur 7, 26 heures sur 24. А, ну ладно. Ну, просто именно разговор просто. Всё равно инициативу взял в свои руки, чтобы просто разговор как-то поддержать. Это просто слова на ветер, давайте так скажем. Одно и то же долуш, и хӀун ду и конкретно цхьа тема а юьйцург. Со тӀаьхьа ца кхио, аху бо. Что ты подразумеваешь под «говорим одно и то же»? Ну, именно в плане хӀун боху ас, цхьа постоянно цхьа свобода республики, чтоб она отдельно стала, цхьа кхечерс и дуьйцу, И дийца дицлур ма ду. Ну, это понятное дело. Хьалкхуьуш йолу тӀаьхьенан дицлур ма ду иза вай маьрша нах хили цхьана хенахь, вай маьршо еш, маьршо оьшуш къам дуй, и дицлур ма ду, дӀадийр ма ду, и повторять ца дан. А вот хӀинца, давай, хорошо, давай порассуждаем, поговорим насчёт этого. И сейчас, на данный момент, именно к чему это всё привело? Вот есть какие-то результаты именно, дуьйцу неоднократно, вот что сейчас на данный момент происходит? Вот дало ли это какой-то свой плод? Исламский пропагандисташ бац Европехь лелаш болу, церан сайташ чохь, церан бухахь яздеш болу комментарий шуна мониторить деш вац хьо, вац, церан просмотр, цара деш долу къамелаш, хийца долу къамелаш. Ну, я, давай, ваша, что он просто разговор, который просто инициативу взял в свои руки, и просто разговор, чтоб как-то къамел дать, да, проблема яц, и хьаш ву я, барак, Ну, не углублялся, не углублялся, нет, я не мониторил, не углублялся в всю эту структуру. И что, лошадь? Да, да. Хийца плохо, короче, шариат То есть свои это всё-таки дало, да? 6 месяцев, да, даже хьалха хилар, да, 6 месяцев хьалха и къамел деш хилар. Уй, уьш шаьш, шаьш берш шаьш демократаш ду бохуш. Демократаш, голубой бу бохуш болу нах буй, хила болу, йолу бу тхьал. ХӀинца шаьш демократаш ду боху цара. Иштта хийцам хилла. А так именно таких масштабных каких-то Не просто шаьш демократ хилла, а полностью демократи бусалба дин чуьра хьаелла бах. Да, да. Къамел дац цу тӀехь. Даже есть такие, что говорят, Мухаммад пайхамар вуй, сас. Иза, короче, митинг шеш, нах бохуш. Иза ши буьйса хьалха Жамбулат вахен бах, Мухаммад пайхамар пачхьалкхе араваьлла вара бах. ХӀинццалц дуьйцуш бусалба дин даржош вари, хӀинца Жамбулат пачхьалкхе араваьлла вара боху. Цуьнан къамел ду шуна, ца къамел дац. Валлахи, удивляться, да? Я, да, запись хьаяьккхина он, этот момент, да. Короче, представь, я не удивляюсь. И ситуация, он буха хьалха церан яздеш, Аллах реза хуьлда, Жамбулат иштта ду. ХӀинца до Арцуев Асланан санна примерно 160 тысяч просмотр хуьлу, цхьа комментарий ца хуьлу буха. Или кхоъ-шиъ хуьлу, иза хьал дукха гӀагӀа дац, дӀаяхьа еза, дац, очистка еза. Астагфируллах, доккха ду, да, все на разных мониторинг еш, аш бу, цундела бахьана, Альберт, аш ву яц. Посмотри, да, ради интереса, да, 6 месяцев хьалха церан хилла ши, иза лерниш просто. Пролистай, очень интересно, я думал. Ну, чисто ради интереса можно посмотреть, почему бы и нет. И элди, и ролик йилла, и чӀогӀа популярный, 4 сахьтехь 16 тысяч, почти 17 тысяч просмотр ю, и донахчий муха веза дац, короче, нахана. То есть бухахь яздина донахчий, где-то червлёная, вернулся в Чечню, да, пишем название, вот ролики, да, донахчий, хьавеана. И встать! Когда с тобой разговаривает подпоручик! Прелестной течет, клясться на крови. О, не везет мне в смерти. Да граната у него не той системы. Дон, нохчий ва, донахчий, да? Случай. Цель жизни. Темиш, хьа ма ца вер. И донахчий ма ца вер, Темиш. Ша и дукха интересно, дукха сон донахчий тахана полностью отвлекаться деш, цхьа нуман отвлекаться деш, хала. Ша вообще цхьанне юкъа вац, ответить ма дир цо, так ца доху. Эйди, и хьо ма вацара цхьа тайпана? Во, со, LD дешне ву. Да, да, да. Иштта тайпана дишне вуй? Во, во. А, мы же, я вспомнил тебя. Если я не ошибаюсь, ты же там, ты же вроде в одном составе был, если я не ошибаюсь. Мы же с тобой ещё там просто на рандом дискутировали на какие-то разные темы, я тебя вспомнил. Цхьана тайпана вай шакхийцу тӀе. Понятно. Дела, и дишни тайп, и чӀогӀа, цхьа, муха эр дара иза, и TikTok чохь цхьа дишни, цхьа йоккха охьахевшина Ӏаш будулегаш ю полностью, и сан тайп ду иза, и цӀе бехке аьрйойла, массаш охьайойтан, валбале, балбале, и уьш просто позор ю-кх конкретный. Эцу нахана тӀехь болх бан беза конкретно. Именно вай тайп, именно вай тайп ду цунах зацепка. Дин. Валлахь, цхьа эццахь, с одной стороны, эццахь бахьана араваьлла ву со, и цхьа некоторых моментах цхьа TikTok чохь пересекаться дора ас именно иштта, цхьана тайпана, именно дишни будулегаш хьаьвза, ца уьш дика цхьа, ну, ничем, вот ты вопрос какой-то задаёшь, нету именно точного ответа, отходит от этой темы, цхьа вообще непонятные темы, вообще отходит от сути. И если ты задаёшь какой-то вопрос, у него нету именно точного какого-то аргумента, то есть нет, он начинает тебе какие-то хадисы рассказывать из Сахих аль-Бухари, Сахих Муслим. Вообще, при чём тут эти хадисы? Шейх Мансур сразу цига сразу ответ Шейх Мансур. Джованни Батиста Баффи. Хасун, позорище, ну, просто сон. Бусалба нах тайпаш вообще хӀунда дуьйцу кхечу, и полный вообще, царна вообще хӀун разница, тайпа, фамилия, иштта, шайн родословная, и царна вообще запрещённый хӀума ду, и коренными зубами хьалаьцна ма аьлла цара, церан пайхамаро. Дийца йиш йолуш дац иза. Элди, и видео яц, и накъост вури вай, хьажа, Ибрахим чохь вацар моьтту суна, демократия йоьхуш. Шу-кх. Жимма хьалхо, Буту цуьнца, Буту эфире ваьллачу хенахь, цуьнан вид, цуьнан кӀозарш шен кхочуш йолу. ХӀинца ша депортировать валлалц, цо дерриге маж ю ма, иза дӀаяхийта. чекх йолчу ас тӀекхоьссина шуна вай ролик цунна. Буту къамел дечу хенахь цара. Дац иза, и Абу Билал вац и, Германия волу, и шиъ цхьаьна волуш. Просто цу хенахь цунна хилла види, хӀинца йолу види хьовсийта. Ибрахим, ладогӀа, демократи лоьхуш ву хӀара вац, я? Шмара ма дар долу. Бала шо яхкел суьле. ДогӀун право Ӏаш долу Билал ду проститутка суьле. Я нохчи я. Это. Европарламент вынес решение о депортации беженцев на родину. Regolamento sul rimpatrio degli illegali. Даже таких беженцев, которые просили политическое убежище и получили отказ. А мы с вами прекрасно знаем, что в Европе отказ и депортация стали звучать как синоним. Этим самым решением Евросоюз, в частности Германия, лишила возможности на справедливость, да и вообще на саму жизнь, возможность на жизнь лишила десятки, а то и сотни тысяч людей, поддавшись подстрекательствам такой партии, как АфД. Альтернатива Германии, самой пророссийской партии в Германии. Вот вам верховенство права. Когда все права, вообще сама справедливость попрана, то говорить о какой-то демократии, о правах человека без предвзятости уже не получается. Я бы хотел посоветовать всем тем, кто пытается приехать в Европу в надежде на какую-то справедливость, пожалуйста, пересмотрите ваше решение. Возможно, есть другие места, где реально могут рассмотреть ваше дело и отнестись к вам по справедливости. Афганистан. Всем ассаламу алейкум. Суьле хьайо, до къандер. ДогӀун право Ӏаш долу Билал ду проститутка суьле. Шу цхьаъ стаг я нохчи я. Это. Вид хийцира, гина кӀозарш, хьийза-хьийзина йолу кӀозарш, да, дӀаяхьа гина. Демократи мичахь, Ибрахим, демократи боху, мохь хьекхаш йолуш боху, буй? И дӀахезар дерш буй, оцерга ла ма долаш, оц кхуза хьаехкина долу агентури, шен бакъволу а цу цӀахь цӀера вогӀа а воьхна, хьавогӀуш волу сага, цхьана Украине чу кхуьуш я цхьа кхидерг, иштта проблема мега, кхузахь гӀуллакхе хьовса шуна. Просто хьо будулак юй, тӀаккха кхуза ма йола. Хьо миччана елла, да, цхьа Украине джихаде а гӀо, хьай Афганистане а гӀо. Нормально саг вуй, иза хьавола, хӀунда аьлча хӀара будулак юй, кхара йогӀана хӀара меттиг шайга кхузахь, да. Цигахь дуьйцуш берш именно хӀорш бу. Бакъволу проблема герз всё равно. ХӀокхара мичча бан ца духуш, шайн гӀуллакх царна агӀор цхьа спастись деш верг хилар иштта. ХӀинца хайр хӀуманаш вуьйцуш, бо нахана тешнабехк беш да, царна украинашка, царна Ӏуьргаш хӀолла массанхьа чукхуьссур ма буй. Иза разъяснять дан деза. Просто хӀокху будулакаш йогӀана ма ю, кхуза хьа а яхкийтина, иштта, кхузахь ша йолу хӀара. Короче, боьха мел дерг, вон мел дерг, хӀара ша йолу исламисташца связанный долу, хӀара ша болу палма мел берг лела а дина кхузахь. Иштта галдаьккхина кхара. Нахе, да, Ибрахим, нахе ваховши, демократи, хӀунда аьлла голубойши, хӀунда аьлла цхьа хӀумаш юьйцу, да, туш, вообще демократи хила еш яц, вай шарӀ хила деза ду, къамелаш ду, я, Шен тӀе ма цхьамма нисдина, ва, демократи мичахь йолу, дац, бетта бохург, нахана мегаш яц, яц. ХӀорш дукха еш шайн гражданство хьаэцна, Ӏаш ю хьалха дуьйна, да, они просто другим отбивают всё. ХӀа, хӀа. Кхинаш ца бахкалийта, дац, царна еш ю-кх, къамел дӀабига мел ца хилийта, дац, хӀуъа дина, оцу чуьра вада гӀерташ верг год ца валийта. По сути, надо было этих лишить полностью гражданства и на их место действительно нуждающихся. Кхуза ИбрахӀим уже открыто дуьйцуш ду иза, то, что будем рвать гражданство людям, которые как бы не заслуживают этого гражданства, которые тут, ну, не могут приспособиться к среде и, короче, ну, полную депортацию сейчас готовить еш ю бохуш. Иштта эцу кепара къамелаш я себе не могу представить года там даже, ну, три назад, когда полностью цхьа дош аьлла баьш бацара кхуьш про мигрантов. Там сразу боялись, что их обвинят в расизме, там, и так далее. А хӀинца уже открыто иштта къамелаш дӀадеш бу. Нохча тара ма вац, цхьа узбек вала, таджик вала куьра. Чисто азербайджанский хлеборезка ю-кх и Абдурахманов бохуш. Чисто азербайджанец ву-кх и по внешнему виду. Если ты поклялся и нарушил клятву, что получается? Ты должен дать каффара, выкуп. В первую очередь освободить раба. Ну, рабов сейчас нету. Иццан доккха бан ма бац и рабаш, маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла ду, да, я забыл про рабов Аллаха. Маршалла, маршалла. Ай, иштта раб Аллаха вац, иштта от идеологии освободить вича, освободить вина хуьлуш вуй. Этот брат задал очень хороший вопрос. Ну, а Игорю Шмакову, если ты меня видишь, слышишь, тебе салам, брат. Тузик от рабства Игоря Шмакова освободить хьан вийр вара теша? Привет, Мохус. Нормально, брат, я работаю тут, Бог дал, между строк читайте. Я конкретно салам дар. На заборе тоже, ЛД, пишут много чего интересного. Но там за забором этого не бывает. Тумсо, ты единственный чеченец, кто не выступил за преследование членов ЛГБТ, хотя бы ты не выступаешь против уважения. Против хӀара муха хуьлу? Хьуьлу ша вен веанчуьнца царна цӀенаш дарехь оргиш ма ю кхо лелийнарш, цкъа и тӀехула волуш, тӀаккха хӀара тӀехула волуш. Аре, оскорблять до олчунна. ХӀумма дагадогӀий шуна, дуьхьал алийна цара олу-кх, не надо оскорблять бохуш дац. Хотя сан оскорблять деш вац, дон. Только цитируют и читают, и номера, дон, произносят, где найти, да, и в каком суре, в каком хадисе. Оскорблять бохучунах. ХӀумма дуй шуна дуьхьал, муха хетий цхьанне? С каких это пор правда считается оскорблением? Ас аьлча дац, хӀо идеологино санна вай унизить дина дац, зато вайн тӀе харцо кхоьссина, доцург дуьйцуш дац, хӀо дуьненна юккъе. Цхьа зайчий спектакль хӀоттийна, цхьа агрессивно оьгӀазвахана шен са дуьйцуш. Акхио, царна гӀо дина болу нах тӀетоьхча, иллиг цӀа, вайн цхьаьнгга цхьаьна хезна дац-кх, нохчийн къам цхьана дӀа а дахана, цхьана тӀелетта, хӀума дина бохуш. Вайна хезна, ведда вогӀург, лазийна вогӀург дон, байлахь дисина долу бераш хилира уьш. Наоборот, адам тӀе а лоцуш, ицца тӀаьххьалца иштта даьхна. Аша дуьненна юкъе ваха вайжина Брюсселехь. Уьш до того дӀайолалуш ю, буьйхалуш ю. Уьш цхьа адамаш дайа гӀерташ бу. ХӀинца разделить дора кафир бохуш дац, вас тоже надо. Вай цкъа а ца лелийна долу хӀума дац. Оцу идеологи чухула деш ма хуьлий вай дон, хӀунда аьлча халифат хӀотто гӀерташ ду боху вай. Вай дац цхьа халифат хӀотто гӀерташ. Я просто маьждиг даха гӀерташ дара дон, кхин къаьмнаш санна дац, лайна дӀасабевлла болу. А даха доцчо вон да а воьду, юха, опять же, вай оскорблять муха деш ду аьлла, дӀадолийна дара кхара. Доцчо вон да а воьду, впервые в 20-м столетии мы нападём на кафиров, снимать дуьйцу, хӀума до. Иштта хӀо идеологино яц хӀара. ХӀара вайн чу еана йолу хӀара ваххабизм, вай Сибрех дуьгучу нах ца хилла-кх вай, хӀунда аьлча нахага ала йиш хилла вай, цхьа бехке боцуш дон иштта. Нах бу дӀаса дон иштта, махках баьхна лелош дӀаса. ХӀокхахь вай цхьа бехке ца до, и цу хӀуманна тӀехь. Вид ца хӀоттуьйту вайга. Мажош, хиджаб, вай лелийна яма яц уьш. Со селхана вина валахьара массанхьа. Со иштта Ӏийр вара, со дика хьалха вина вара дуьнен чу ваьлла, даха суна хаьа, иштта дацара, суна гина. Эцу схьаволчарна ца гина, гина суна. Этого не было абсолютно. Новый хӀума ду, чу де. Хьо новый хӀуманна тӀехь вай бехке деш ду. Хьалха вай бехке до хӀума да дацара церан. Уггар галдаьлларг цу юкъахь хӀун ду? Шаьш вай оскорблять деш. Соьга боху кхузахь хьан веанчунна, шу террорист ду ма боху, со цхьаъ вац цара вуьйцург, вай дика къам ду цара дуьйцург. Дера дац тхуна боху ас, дуй, в общем, вон ма хета, оскорбить ма дина ас. ХӀума дац террорист боху, аш пачхьалкхе, махка дахьале дац, тхо имма ца бара оха. Оха церан цхьа а бери ца дина, цхьа а таг ца вина цига дахана, аш хӀун дуьйцу боху. Иштта дац цара дон. Сайн агӀорца эцу хенахь дӀадерзий, тхо иштта меттан хӀума ду. Ду аьлча, нах уьш мела мала белара уьш, дац, нефть хьагӀайча дуй. Аса ма хӀу религино вай хьалхалерниг цхьа а проблема яцара, шайн цхьа хуьлура-кх нах, цхьа ламаз деш верг хуьлура, ца деш верг хуьлура, хаа ца хаара хьуна, хьан накъостий вацахь, цуьнан царна чу вахана хьо вацахь, хьуна хаьаш дацара, и ламаз деш ву или вац, дуьйцуш да дацара, вообще багахула дац, дой, вайша дой, да дацара дуй. Я церан да, и да ламаз деш вуй бохуш а ца хеттара. Чохь гича эхь дара и хатта дац, эхь долуш санна хӀума дара и, гича гуш дара иза. ХӀинца шаьш юкъа а яьккхина, вай къам целый оскорбить дина, байа а байина, чу а бохкийтина. Юха дуьхьал, и вид яц цара дӀахӀоттийна йолу, иза оскорбительный, хӀокхунна хеташ шайна юкъе баьхкина болу нах, шайн царна дуьхьал дӀатарлуш бац, ваша наоборот, Сауди Араби, эцӀа вара, царна а ма хаьа, цигахь даьлла дуй, шарахь бац ца хууш. Церан вита гӀоле царна пародировать деш, церан лелаш бохуш, пасса аьлла, царна хир ду-кх и новкъа дуй. ХӀунда аьлча ас хьалхо элира шуьга цхьа передачера, со чохь дийцар, эццахь цхьа немец вара, простой немец вара, цхьа депутат вара, цунна кхин лакхара вара, ца хаьа суна, дага ца догӀу, но лакхара вара, догӀу иза гучуьнан. Цо ахаре хиджабаш техкина нах бу чу балийна иштта, Ӏарбой. Цо олу цаьрга юха дуьхьал: «Хьовсуш, олий, оха шу шайн махкара дойду, шайн махкара дойду ду шу», бохура цара, иштта дӀаэлира цо. Оха шу тӀе а лаьцна, тхайн чохь а Ӏойтуш, оха юург юуш, Ӏаш ду шу, тӀаккха а шу неблагодарный ду аьлча нах, журналисто боху-кх, и тайпа дешнаш цӀиллиг цкъа аьлла дацара, дуьххьара эли аьлла. Суна ца хаьа, маца бутт хьалха дара аса и аьлла, и ролик и чохь хила езаш ю-кх, и цо олу дешнаш и чохь ду. Вай дина оскорбить. Вайга боху, вай ца аьлла долу дош, а дӀааьлла номер, цай гучудаьлла долу хӀума эццахь. Суна хьанах тарло хаьа шуна. Вай чохь гӀазкхаша, специально вай нахана юкъа а лелхий, шайн кӀенташка шайна тӀе ца тухий дац, вай нах цигахь болу дера вайчаьрга ца туху дера дац, амма хаьа царна. Юха дуьнене дӀадуьйцуш дара-кх цара дона, эхь ца хеташ, вай берашна, вай зударшна тӀехьа лечкъа хуьлу, цундела шайна царна тӀетухийла яц бохуш, шайн вай царна лара ца далар дацара, иштта дуьйцуш. Шаьш иштта кеманца тухуш ерг даже дац, иштта адам денах кхоьруш бохуш, просто ден датта харц лоьруш. Иштта эцу харцонца хӀара вайн чу веана, хӀокху тӀехула целый къам адамаш дац, иза юкъахь раз-разный адамаш ма дай вайн юкъахь ду. Цуьнан тысячи раз диканаш, массо а кепара адамаш ду. Уьш бехдеш бу оха дуьненна хьалха, массо а маьӀӀехь уьш иштта бу, уьш иштта бу, уьш талибанцы бу, уьш игилицы бу, уьш хӀунеанчунани бу. Хьажа царна тӀебогӀуш дац, ца олу начун иштта, цара ала ма аллара. Хьавеана а вале, цкъа гина волчо соьга хӀун боху кхетахь? Тхо иштта террорист ду, тӀаккха туда-сюда. Вай нохчаша аьлла ма дац, тхо террорист ду бохуш хьадаьхкина ма дац вай. Цара боху, шу иштта террорист ду, хӀунда боху, оцу гӀазкхаша аьлла дера боху. И дерриге вайн сурт а, и вай тера хилийта хӀума хьал леладайтара вайга, гӀазкхаша леладайтара. Суна тахана а ца хаахь, со ца кхета хьамдичи, Муса хилири, кхин хилири, оскорбить. Оскорбить хьан цӀелла къам дина не то что оскорбить, уничтожить дина, опозорить дина, хьалийцина Сирия именно идеологи чухула. Хьалха дацара и хӀумаш вайн юкъахь. Хьалха и тайпа вообще дика хӀума дара. Нах ма бу хьайна чохь. Вайн лаа ца лаьа ала бакъдерг, суна ца лаьа дона. Ну, вон хьал ма ду цхьаьгахь дерг дуй, уьш хаза ду. Вайн юкъахь иштта ма ду. Вай ца дуьйцу, вайчаьрца санна дац, ма дарра хӀумаш хьан ца дуьйцу. Ну, чӀогӀа ирча хьал ду-кх цхьаьгахь дерг. Цхьа да бал болуш вац, идеологи тӀехь уьш дӀабигаг, вежарий ду, цхьа пӀелг лазбеш, целла дегӀ лаздолу бохуш, и хӀумаш йийцарна. ИгӀа а бина, тила а бина, коьрташ хьийри а баьхна, дӀа ма бига цара. Вай хьалха-хьалха санна вай далахьара дацара, Ӏеллиг цхьа да Ӏехалур волуш система яцара цу хенахь. Абсолютно вуьйшар вара эцу хенахь аьлча. ХӀинца оцу тӀе а даьхна, целла къам оскорбить дина охьадиллина, вайга боху-кх и оскорбить ма де. Просто хӀокху чохь олуш долу дешнаш, эс тӀера хьадуьйшуш ду ахь, ахь как хьалха ца хаьара, хӀинца хууш берш бойла деша и, хӀун ду, мила ду, и объяснять дан, номерш дан ала, хьадийша охьадехка, оскорбить ду ахь боху. Ший оскорбить долу адам гуш да дац. Книгаш тӀехула чубехкина нах ма бу, кӀентий, суна ца хаьа, уьш берг арабевлла, ца бевлла, ну, хьалуьйчу цу хенахь суна нага ма догӀу. Даза ма валахь бохуш дац, гӀоша-гӀоша тхалар ду, дома доцуш дац, караванах йоккха ма ца лорий. Билла, машан ду, ма сер. Тхайчан шиъ чу хаьа месяц. Бал бу иза. Окей. Таронса юхалан, Ибра. ХӀара чемпионат мира хьош вара сан, тахана тхайнаш бара австрийцаш ловш, аргентинец. Месси шиъ чу хаьа тхуна тӀехь. И кӀант жималахь чӀогӀа тӀахаьлла мо. ДегӀан байсам жима вала чӀогӀа тӀаккха ву. Боцу когаш болуш, та, иштта, жима олуш ву, но цхьа а шеко йоцуш, чӀогӀа футболист ву. Талант чӀогӀа ю-кх футбольный. Доцца аьлча, вай оскорбить дина ца гуш верг вац, цуьнан бӀаьргаш уьш бац, цуьнан дергаш уьш дац дуй, в общем, дон, цецваьлла ца волуш. Оццул чӀогӀа оскорбить дина, кху Делла дина. Никогда чечены такого позора не знали, дац. Чужой идеологи тӀе а хӀоьттина, оццул опозориться дан. И идеологи тӀехь болчара даш тергал ца деш, чот ца еш, ца ву, шен тамашийна ду. Цхьа пӀелг лазахь, цхьа дегӀалор, цхьа вежарий ду. Ича ду вай вежарий. Вай просто цыганаш ю-кх царна, кхин хӀума яц, кхинарш санна, цӀахре эр ду-кх и вай. Антибюсты. Шу деш, шу дуьйцуш ду те, шу да. О, Марфо, Иса. И мила вара, ИбрахӀим, аша вуьйцуш верг? Месси вац, Месси. Цо шиъ чу хаийта тхайчарна, хӀинца чекхъелла иза. Футбол юьйцуш дуй шу? Со вара футбол юьйцуш. А, со футболист. Со чӀогӀа дӀаяьлла футбол ловза мегаш дац бохуш, и чудилина. ЧӀогӀа футболист вара со вообще, дӀаделира сан. Ӏийса, маьрша вогӀийла. Ца хӀара футболистиг хьаьжча. Футбол ловза. Короче, тхан траур ю кхуза, шайла байракх, шайга вӀайгӀатина. Ого. Маца гол тоьхна? Шиъ тоьхна, 2-0. Судья подкупить хӀунда ца волуш? Судья продажный козёл, бля, аьлла. Шу хазна ду, шу, вовшах с гравией. Подкупить ве судья. Абсолютно. Тохам туьйр, туьйр, мос. Весь футбол вел. Судья продажный козёл, бля. Не, юьйцу футбол. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане, демократические десантники. Маршалла ду шуьга, деш ду. Салам, старший, мел боккху. Салам бу аьлла ду, салам даржаде аьлла ду. Чу тухий, ара тухий, дехьа тухий аьлла ду. Деза дуьйцу кӀентий, салам вайша. И теннишевый видео хьалгина полный, 40, мел яра, 3 минуты, да, 40. Царна ца генчу тӀе ду. ДӀадолу чӀогӀа интересный видео ю шуна. Фу элира, мама? Темишев Муса видео йицара аса тӀе хӀинца дӀасакхийса йолийна. Нахбарас неназа. А, и ФСБшникаш гучубаьхна бара? ХӀа, хӀа. ФСБшникаш, ну, иза-м цхьа йоцу часть бан яц, и уьш 43 минуты еха ю цигахь. Массо а ма ду интересно. Валлахь, цхьа боьха хӀуманаш ма ю ФСБ. Оццул: мы россияне, мы больше русские, чем сами русские, мы с вами одной крови, без русских мы ничто, бохуш. Оццул полностью наждачка хьокхуш дац. Всё равно и группа дӀалаьхкира суна ФСБ. Суна ца вообще. Цхьа цигахь святой хӀума да дуй те церан? Инзаре боьха хӀуманаш ю. Короче, имам Шамил нохчи ву боху, иза цхьа а вариц вац, короче, нохчи ву аьлла, иза тӀелаьцна шуна. Шаьш хабар дийца лаахь, шайн юьхь гайташ дийца боху, шаьш юьхь гойтуш дуьйцур дацахь, вообще хӀума дийца а ма дийца боху. Шайн цӀийнийн тапчанаш а лелае боху, нагахь санна шайна кхераме хӀума делахь, вдруг полицино сацавахь, объясниться дан цхьа а проблема яц боху, тапча лелае боху, самозарядный револьвер. Муха вай тхуна кӀант? Ламан цо хьанна? Шо Мусас боху, представь, герз лело шо ло, он ваш ду дац ваш. Видео, да? Со вуй иштта хедаш, хьо-м хедаш вара. Со кхечарна муха со. Дика хеза, Ламан, дика хеза. Дела, и чӀогӀа дика ду, ас иза, мен цо группе чу кхуссу шуна, иза, Ламан ву аьлча, кхидӀа дӀасакхосса атта ду шуна. Шен аьтту болчу хьалалатича бакъ дика дара. Массо а хӀума ду цигахь интересно, не только там какие-то маленькие вырезки. Хьехам бу-кх хаза, нехан санна хьехам, боккха хьехам бу иза, соьга хаьттича. ЛадогӀа деза, и цунна, делаем выводы, Москве что надо. Хьайн канал чу кхузахь подхватить йина кхуьнан. А, чу кхоьссина хьуна аса, Рамштайн. Так, освободился. Синхло цхьа вукху чекх бу со схьийла. Цхьа канал чу кхоьссина хьуна аса точно. Да. Вайн нана, мел хьо гӀуллакх делахь, нана, мел хьо гӀуллакх делахь. Маршалла ду шуьга массаьрга, хӀара хӀун ду дан мукъа? ХӀара вообще. Салам, салам, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я батал шишани, наркоманы, проститутки. Так, и всякое. Чумные бациллы. Чумные бациллы. Демократические, демократические десантники, десантники демократические. Короче, да, иди сам, чё, мы видно. Да ладно. ХӀорш хӀинца гӀовш дечу бу-кх, Ибрахим. Рамштайн, чохь ву йо? И видео как раз хьалату доккхуш дара, хьан хьан веана, 43-минутный. Я, цигахь каждый дош, ну, интересный. То есть, хӀорш чётый, блядь, бохуш, вовши уже туч тухуш, ма бохуш, дирем хазри хьо, Раман, хуя, я бы. Цигахь я нецензурный Со чу хири, короткий момент хьовси вай, ла, да, интересно, я деньги хьовси. Имам Шамил нохчи хилла эли, короче, молодец он. Тоже заметить дерья. Абу Кирилл, и момент, юьйцург ас еха видео юкъа юй. Йо, йо, да. Хьовсвай, йо, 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 да, хьовсвай. Ну. Короче, хӀорш, хӀинца цу тӀехь вац со положение, да, хӀинца. И бисат мепси, Кутаев, Кутаев, ца вер, короче, полностью так игры нахагал, положение. Шаьш хули лёца, короче говоря. Специально я шью, чтобы запутать всё, запутать, запутать, да. Специально я шью, ход, ещё ход. Да, вот. Атар, хьовсийта. Особенно последние 200 лет наши колонизаторы пытаются опошлить историю чеченского народа, вычистить всё героическое и подмять эту историю под свои имперские интересы. Впрочем, это всё в тренде, многосотлетнем тренде российской историографии, которая переписывалась многожды. Вот, например, от Ивана, фу, от Владимира Красное Солнышко, который крестил насильственно Русь, до Ивана Грозного была одна история. Иван Грозный, придя к власти, укрепившись во власти, уничтожил все книги, все эти исторические варианты и велел писать новую, заново историю под него, под Ивана Четвёртого. Пришёл Пётр Первый, он сделал то же самое, уничтожил всё, что было до него, и велел всей этой пишущей Аравии историков российских писать историю наново и под себя, под Петра, под этого сифилитика. Вот. Ну и так далее, вплоть до советских времён. И, естественно, большевики не изменили аллюру своих предшественников, угнетателей царских. Вот. Всё, что было хорошего и плохого, значит, до них, вот, они всячески там стёрли с учебников, там, и так далее, и писали историю под себя, под большевиков, как мы знаем. Вот. В 91 году большевики вроде бы были свергнуты, вот, изъяв шестая, по-моему, или пятая, шестая статья Конституции СССР о руководящей и направляющей роли КПСС. Вот. Эта раковая опухоль была убрана, и с тех пор русские националисты, значит, пытались и до сих пор пытаются наново переписать историю России и колониальных народов, особенно чеченцев. Так вот, я перечислю обозреваемые этапы борьбы наших колонизаторов против чеченской истории. Ну, вы все помните, значит, период Виноградова, профессора, который был завкафедрой истории, по-моему, или деканом даже исторического факультета Чечено-Ингушского университета. Вот, руками этого Винограда, его пишущей банды, вот, пытались, ну и до него пытались, но при нём особенно интенсивно русское государство, советское государство пыталось, вот, вычистить чеченскую историю, вот, всё, что было связано с героикой чеченского народа, с позитивами историческими, всё сметалось на корню. Вот, внедрялась мысль о том, что чеченцы добровольно присоединились к России там, и так далее. Эта кампания велась интенсивно, Москва денег не жалела на это. Находились чеченские негодяи, на которых опирался этот Виноградов. Вот, но мужик не успел довести дело до конца. Чеченцы боролись против этой фальсификации истории нашей. Вот, и перестройка горбачёвская окончательно поставила точку на потугах Виноградова и его банды. Вот, в ходе вот этой борьбы было много пикантных моментов. Вот, например, вдруг ни с того ни с сего в областной партийной газете «Грозненский рабочий» появилась статья о том, что орстхойцы — это отдельный народ, это не ингуши и не чеченцы, а отдельный народ. То есть чеченцев пытались взорвать изнутри, расколоть. Вот. Но до того нас раскололи там на ингушей и чеченцев, значит, с помощью генерала Депоца 250 лет назад, почти 250 лет назад. Вот. И на этот раз усилиями чеченских прислужников КГБ вот велась вот такая подрывная работа уже в подмогу виноградовской банде, между прочим. Вот я в то время пытался бороться против этого, я и многие мои единомышленники, но было бесполезно. Этот же автор, чеченец по национальности, вот, на большом развороте «Грозненского рабочего» опубликовал ещё одну статью, подсказку КГБ, как вести антирелигиозную борьбу среди чеченцев. Потому что борьбу надо вести на чеченском языке, потому что антирелигиозная борьба на русском языке, она не имеет эффекта. Она, наоборот, имеет эффект бумеранга. Поэтому на чеченском языке надо вести антирелигиозную пропаганду, ну и так далее. Вот с помощью вот таких подонков, значит, Кремль боролся, пытался вычистить всю героическую, созидательную часть чеченской истории. В 91-м году, когда большевики были свергнуты, вот, на арену вышли так называемые патриоты, ну, фашисты, по сути дела, вот, которые лютуют над чеченской историей до сих пор. Вот, пытаются эту историю очернить, осерить. Значит, для этого применяются многие методы, большие средства пущены на это. Большие средства пущены на это. Значит, как я подсчитал, четыре группы ФСБшников, вот, пущены вот для этих целей опошлить чеченскую историю. Вот, в частности, ЧДП, так называемая Чеченская демократическая партия, точнее говоря, это чумная демократическая партия. Вот, религиозная партия с этими бородачами, которые призывают чеченцев до сих пор к джихаду, к шариату там, и так далее. Это вообще погибель, страшная погибель для чеченцев. Вот, некий Вени Вици там, очередной, значит, и, как же, Дзурдзугетия есть чат, и они, вот, четыре, значит, ФСБшные, 100% ФСБшные эти прорусские чаты усиленно, форсированно пашут на опошление чеченской истории. Вот, ну, например, вот, меня приглашали Но иногда я сам набредал на эти чаты. Ну, как журналист мне интересно, как журналисту, писателю, политику мне интересно, о чём думает молодёжь. Поэт, писатель. А вот присутствует и молодёжь, и вообще наша. И когда я слушал их речёвки, мне думалось, что это от незнания, от недопонимания, там, от малограмотности исторической они чешут такую чушь. Я пытался им подсказать, что не надо, к примеру, откровенно оскорблять Аллаха, пророков. Это, ну, неприлично в людском обществе. Тем более в чеченском обществе, где 99% верующих, активно верующих или пассивно верующих. Вот, или сочувствующих исламу. Вот. И для многих, для очень многих чеченцев ислам, Аллах, пророк Мухаммад — это вообще святыни. Они ради этой святыни готовы пожертвовать своей семьей даже. Вот. И бить по святому, это Вот ты, например, 100%. Нельзя бить по святому. Потихоньку просвещай, например, критикуй недостатки там иудейской религии, христианской, мусульманской. Там ведь столько недостатков. Критикуй недостатки, а вот эти святыни явные, которые ты не оборишь никак, он круто. Вот, оставь в покое Аллаха, пророка. Вот. Они пытаются, значит, таким образом взорвать чеченцев изнутри, внести раскол между верующими и неверующими. И долго вся ваша гэбня. Да-да, комментарий был. Они пытаются поломать всё, что мы непосильным трудом делали. Вот. Я, Темишев, Удугов, Умаров Иса, Яндарбиев, Дугин, Джамаль Гайдар, всё летит в тартарары. 40-летний бох. Комментариеш дика ю, просто суна ца хаьттина, ша еш йолу комментариеш видео юьйцуш хенахь. Для информации, цундела ца еш дац, чтобы все слышали. Окей, бехк ца билла. ФСБ. Надо было вставить. Да-да, побольше комментариев, ечи дика лохар ду шуна, чтобы люди больше понимали. Я советую не прислушиваться, ребята, к этим чатам, к этим разглагольствованиям. Вот, например, в одном чате меня попросили, я так по незнанию зашёл в этот, забрёл в этот чат, меня старший сын туда затащил. Вот. И там они просят меня рассказать там об исторических фактах. Я начал говорить там, критиковать, естественно, там свою часть истории, там, Джохар с 91 по 94 год. Вот, откровенно там все о преступлениях говорил, о недостатках, достоинствах, всё. И когда я стал касаться Кадырова, они тут же: «Не, не, не, не надо Кадырова касаться там» и так далее. А как говорить правду историческую, не касаясь кого-то? Понятно, что Кадыров не главный злодей, а главный злодей, по мне, так это Дудаев, который заложил гнилой корень. А Кадыров и все остальные — это ядовитые всходы того гнилого корня. Я их никого не идеализирую. Вот. Ну, в общем, одним словом, вот все эти группы пашут на очернение этой истории. А для чего? Для того, чтобы опять полностью очистить всё хорошее, что было с 91 года. Как бы, кто бы, что бы ни говорил, выборы, ну, во-первых, стремление чеченского народа к свободе, она как была, так и осталась таковой. И эта свобода вылилась в общественно-политическую борьбу вот за эту свободу и в конечном итоге на выборы. Вылилась в выборы президента и парламента. Вот. Первым президентом был избран Джохар Дудаев. Вот, естественно. Вот. Это самый легитимный президент, и более таких справедливых выборов, как вот эти вот первые выборы, я не думаю, что где-то в истории человечества были. Ни в Америке, ни во Франции, нигде. Там были фальсификации, там, например, семь депутатов были сфальсифицировано, протащены в парламент. Но не без этого. Люди, они порочны по своей сути, к сожалению. Особенно чеченцы. Вот. Были там ошибки там, и так далее, но выборы подавляющим, абсолютным большинством народа Джохар был избран президентом. И он являлся легитимным первым президентом чеченского народа, во всяком случае. Вот во что он превратился потом, это другой вопрос, отдельный. Вот, когда его старший брат Бекпарс, в народе говорили, что он начальник отдела кадров республики там, и так далее, вот, назначал своих родственников на злачные места, там, жену Бекмарза назначил начальником рынка, там, ну, не буду перечислять. Ошибок было много. Хьо ма ца вий цара назначить, хьо тоже, да? Назначить отдел кадров, Ибрахим, юхаволла, он ши чу дугов назначить ему. Так, Умаров Иса, так, кхиберш, ну ладно. Яндарбиев, хӀорш го бац Берлин болу. ХӀорш шу отдел кадраш хилла те, тӀаьхьа вац со, дац. Шайхул ца хӀоттийнарг иштта, новкъа долуш хила хир ду, кхин кхин чӀогӀа тройной кольцо яла яц ца хилла те оцу жовхӀарна, да? Цхьа кольцо минера кхаьрцун. Полностью приручить ца веш вариант яц. Приручить его, а тот не приручался. И потом теплилась идея свободы при всех недостатках, при всех гнуснейших недостатках теплилась идея свободы чеченского народа. Конечно, мы оказались не на уровне, мы не смогли воспользоваться этой свободой, распорядиться этой свободой. Мы эту свободу изнасиловали, к сожалению, фактически. Вот. Но обо всём этом надо говорить и говорить от начала до конца. Не мы, а вы, дохка, дох, не мы, а вы. Хорош, я понял. Вот. А тут они, вот, буквально сегодня утром этот Веня меня вызвал на, вернее, попросил меня поучаствовать в беседе, рассказать молодёжи там некоторые тонкости исторические, ну, плохое, что было. И вот болезненно прямо. Вот пророк Мухаммад, который Секунда задела. Женился на двоюродной сестре, там. И Веня вызвал, да, вернее, пригласил. Веня Милугар вызвать вопрос. Я решил, вызвал, да, разрешил. А это? Ну, нахрена этим заниматься, ребят? Вот. Все пророки были люди, они ходили в туалет, кушали, были не свободны от земных страстей. Мухаммад любил женщин, там, он и не скрывал, он себя не идеализировал при жизни. Наоборот, он говорил: «Я один из вас. И не знаю, попаду в рай или в ад. У него тоже были ошибки свои, рыльце было пушком дует. Идеализировать никого не надо. Абсолютно никого. Ни пророков, ни устазов, ни никого. Идеально только Всевышний Аллах. Вот. Это не открытие, тем более сейчас переводы Корана на любой язык спросить можно там, в арабском мире много чеченцев, спросить там по поводу того или иного аята. Вот они, вот эти вот недостатки, которые были у пророка, там, вот эти два недостатка в основном. Вот, возможность жениться на двоюродных сестрах и возможность брать в жены, фактически растлевать девятилетних детей. Вот берут эти два аргумента и против Аллаха чешут, форсированно чешут. Ну, не надо, это оскорбление все равно. Да, и люди же, догмы — это такое дело, это же не аксиомы там. Кратчайший путь между двумя точками — это прямая, например, аксиома. Явно и визуально, и умственно, и всячески не подлежит никакому сомнению. А любая догма, если она не подтверждается экспериментом, а догма, никакая догма не может подтвердиться экспериментом, ее надо воспринимать, ну, с сомнением, анализировать. Так ли это? Могло ли быть такое? Там, ну и так далее. Вот, ну, анализируйте недостатки, которыми пользуются исламские богословы, исламские, еврейские, то есть иудейские, христианские. Вот разоблачайте еврейских, иудейских некоторых раввинов, которые откровенно там говорят, что весь мир, он, это гои, там, все, вот, Всевышний создал гоев для обслуживания там евреев там, и так далее. Ну, откровенно людоедские эти проповеди некоторых раввинов. Вот критикуйте их. Есть в интернете, есть несколько этих идиотов, раввинов, которых надо было в наморднике потащить в тюрягу и как минимум на пожизненно посадить их, блядей. Вот таких раввинов критикуйте. Мусульманские богословы еще хуже, чем эти раввины. Намного, намного хуже. Например, отправку чеченцев убивать украинскую свободу они обосновывают, подкрепляют аятами из Корана и хадисами. Это же кощунство, это издевательство Абу Кирилл, микрофон меттела. Над Аллахом, над здравым смыслом. Вот критикуйте это. Они нет, вот там, джихад, джихадисты, ты джихадист. Да оставьте в покое джихад. Нет никакого джихада, михада. Есть национально-освободительная борьба чеченского народа. А мы верим, вот я верю, в Аллаха верю, я знаю, что я умру в мусульманской вере, да, а то, что я соблюдаю обряды или нет, это никого не касается. Вот. Ну, хаза ма дац, ну, влазить в чужой ум, диктовать кому-то что-то. Джихадисты, мы джихадисты. Начинают там, ну, под видом критики религии, потом переходят на светскую часть и начинают. Вот там Дудаев был там и нехорошим, таким плохим и так далее. Ладно, я с этим соглашусь, со скрипом. Хотя в нем тоже было много хорошего. Но он в 93-м году, когда разогнал парламент и Конституционный суд, фактически стал узурпатором. То есть человеком, насильственно захватившим власть. Он превратился в нелегитимного президента. Вот. Минуту хватило. Абсолютно там. Абу Муслим Сайд Хасан, вот, начинает там. Абу Муслим, я до дни, он, я к нему не придерешься. Ну, это же вся республика его знает. Он ну, фанатически преданные всей семьей чеченскому народу. Он такой же мусульманин, как и я. Он не ходит никогда с бородой, вы знаете, он чисто выбритый, нормально, светски одетый, там он, никакой джихад-михад нету. Для него есть национально-освободительная борьба чеченского народа. А мусульманин, он, ну, само собой, ну, каждый верит в своего Бога, в своего пророка. Но кого это касается? Вот Абу Муслимов там такой-сякой там, там Кутаев такой-то, сякой-то там. Ну, как можно? Всех абсолютно. И, значит, как резюме, этот, это его партийная кличка, видимо. Значит, заявляет: «Муса, вот вы предали чеченский народ. И вот наше поколение, оно фактически предано вами». То есть всех лепит, всех вот подряд, всех политиков лепит, мы продали, понимаешь? Хьо мила ву, кто ты такой, говно, блядь, чтобы всех... Аузубилля. Аузубилля. Не предал никого. Собар де. И 93-й год разогнать ву хӀунда бина хьуна аьлча, хӀора шариӀат чу тохуш разогнать бина бу цу хенахь. Кхетий шу? И ду хӀара ца ловш верг, да, со кхаъ. Да, билет, и шен, и гӀуши, и вот мала, Чу тоху, и уьш, не, ну, чу тоху боху ду, уже разогнанный йолуш там. Уже потому что разогнали, некому было. А их тут я вот знаю, там пестельно гуй, Гудермес, гуй, Мичаруй, там депутат. Оцу ша хӀокхера дӀавигнера, дӀакхайкхинера, но ша депутат вац уже как бы, ша расформированный ву. Цундела как просто дӀамогӀур ву со кхерца. Кхета, цо дика гучудаьккхина хьуна, ша хӀун дуьйцу а ца хаьа. ИбрахӀим, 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 93-й года веддага, цхьаъ оцу юкъара араваьлла веддага, Сулейменов бохуш цхьа генерал ву шуна. Ас загуглить ву, и Сулейменов мила ву хьовсийша, ас ю впоследствии. Веддага ву шуна. Второй по 24-й год. Вот так. Вот так вот. Вообще. Молодец. Вами. Всех лепит, всех вот подряд, всех политиков лепит, мы продали. Ну, кто ты такой, чтобы всех... Аузубилля. Никого. Я почти с первых дней нашей свободы, когда я увидел, как Джохар назначает бандитов на главные посты, я откровенно стал на страницах правительственной газеты призывать Джохара убрать этих врагов, этих бандитов из состава правительства. Вы что, не читали моих статей? То почитайте, видите, почитайте. Какие-то есть в Ленинской библиотеке, в библиотеке Горького, там, у него, во многих библиотеках. Я не отношусь к ним, я не оправдываюсь, я не нуждаюсь в оправдании. У меня моя политическая жизнь, без ложной скромности, кристальна. Я долго не, он ко мне тоже не прилипнет. Ага. Ну, политик, политик. Говорил. Да, саци это, саци, Ибрахим. Хьажа, Ибрахим, когда вот непонятки, или он журналист, или политик, вот, кто он такой вообще? ХӀокху журналист ву, эцца, хӀан цӀе оцу? Политический, исламист вац, ша партия исламского возрождения, вообще исламисты движение, и политический ислам. Кхин цхьанна политик. Дома вац иза, полностью кӀел когаш туьйсуш ду хьарим. ХӀа, и дӀа бевллаш берш, Муьмар вари, там, Халим вари, там, Фатхьи, акхар шаьш хьабалийна болу нах бац. Уьш дӀабаха бохуш хилла те арабаха бохуш хилла хӀара хилли, ша хьабалийна нах. Цунна тӀехь кхуьуш вац со, дӀаяхийта бехк ма бу. Некоторые из вас пытались там до конца следовать идее свободы, там, и Конституции, которую вы заявили народу в 92-м году. Вот. Но, к сожалению, большинство из вас стали негодяями. А как можно обо всех слушать? Абу Муслимов, Сайд-Хасан, Бек Межидов, пожалуйста. Абу Муслимов, мел чӀогӀа ларвеш ву, ала? Вуса. Аллахьех теша вац бах. Абу Муслимов, Аллахьех кхин теша вац бах. Ша сан безбородый ву бах. И мел веш ву, жимма тӀаьхьа хьадоьллур ду шуна. Аллахьах теша вац, Абу Кирилл. Я даггара хотел создать демократическое государство. Не получилось. Потом даггара я хотел создать исламское государство. Не получилось. Не получилось. Я даггара хочу создать государство на основе тайповой, тукхумовой. ХӀинца хӀокхо хӀун боху хаьий хьуна, ИбрахӀим? ХӀинца бег пал динеро, цхьа нормально старость встретить тӀаьхьадитийша тхо боху хӀокхо, дац хетий? Дальше дӀавахийта. Хьерг бохуш хӀума ма дац, хьер старость вообще хӀорш. Да, да, со отлично, да, да, просто хьер тӀаьхьа тӀе бохучарна, цхьа меттиг биччарна. Уже кегийнарг тоьар ма бара хьер. ӀатӀийне хӀума ца бара, хӀинца совцуш бац хӀинца. И козырш хьалайохур ма ца хаьара, я кханча. Фундамент рушить ца деш, ма и лахара дуьйна. Кирилл хьахавой те цо, да? Кирилл ца хьахавой, со чӀогӀа реза вац со. Или Хусейн Ахмадов, чистейшей судьбы человек, боролся против коммунистического режима, будучи депутатом Верховного Совета даже. Вот. И будучи первым спикером чеченского парламента, продолжал честно, благородно, без боязни, без оглядки. Государственная религия ислам. Бороться за свободу чеченского народа. Ну, много я могу там с десяток перечислить. То есть были люди, которые всегда людям напоминали о свободе, которую достоин чеченский народ, которой достоин чеченский народ. Писали об этой свободе, критиковали недостатки. В том числе ваш покорный слуга. А так, подчистую всё, вот, как он резюме сделал. Так, Муса, вот вы все джихадисты оказались там. И так далее. Что он пугает джихадистами? Нет никакого джихада. Тот, кто говорит о джихаде, это негодяй и провокатор откровенный. У чеченцев есть национальная освободительная борьба со времён царя Гороха и по сегодняшний день, и до скончания века. То есть для чего это делается? Чтобы смыть нашу историю полностью, нашу блистательную историю и периода Джохара, и Яндарбиева, и Масхадова, там, и так далее, несмотря на все их недостатки, несмотря на их многие преступления даже, свобода была, ребята. Ау, свобода была там, запах свободы был всегда. При Джохаре любой мог сказать что угодно. Вот я, например, находясь в республике, там, будучи там, занимая там фактически самые высокие посты, я наотмашь критиковал их. Да. В одной из статей я их вообще назвал банда негодяев, захватила власть и так далее, и так далее. Вот все критиковали, все, кто хотел, критиковал Дудаева. Всех, кто хотел, критиковал Масхадова. А при Масхадове вообще не просто свобода была, а буквально анархия была, разгул, разврат свободы. Разгул свободы был. Вот. Но всё-таки идея свободы теплилась всегда, понимаете? А сейчас нету этой идеи, там запашка даже нету. Мановение мизинца одного болтуна, одного, вернее, оболтуса решает судьбу народа. Женщин терроризируют этими электрошокерами, людей насильно гребут в армию, на фронт. Ну как можно? Вчера только Россия убивала, нацию убивала, а сегодня детей убиенных вы призываете защищать наших убийц. Ой, дуккха ма ду, это же ужас дикий. Ну это же страшный ужас. Как можно вот до такого дойти? Ну, и раболепство. Вот критикуйте это. Ну а нет, они хотят вот всё, что было хорошее, пользуясь всем тем, что было плохого в нашей истории, а плохого было очень много, к сожалению, к великому сожалению. Так вот, пользуясь вот этим плохим, стереть всю нашу историю. Вот, из чистого листа начать новую историю с Ахмата Кадырова. Вот, он первый президент. Ну какой первый президент под дулами автоматов? Под гусеницами. Вообще, референдумы могут быть под гусеницами танков. Период оккупации. Бехкала волуш ву шуна. На России, на Путин. ХӀара бехкала волуш ву шуна, чу вахана хӀокхунна хиттина вопрос делла, хьо Чикатилка муха кхаьчча, хьо хӀун деш ву царна юкъахь аьлла дац. ХӀинца шен кӀант, шена хаа а ца хууш, как обычно, Астраханехь санна дац, иштта кӀант хьа а кхайкхина, бӀаьргаш тӀе повязка а яьккхина, чу вигина, дац, бӀаьргаш тӀе повязка дӀаяьккхина хӀокхунна, дац, хетий шу? И муха вана а ца хууш кхаьчча хӀара цига. И дӀадерзош ву хӀара. Над этим негодяем, над этой молью кремлёвской. Мир смеётся. Как можно говорить о современной Чечне, там, используя слова республика, там, выборы, референдум? Издевательство. Это натуральное издевательство над здравым смыслом. Вот тот, кто занимается историей, я вам советую. Занимайтесь откровенно, чтобы ваши лица были видны. Если это опасно для вас, там, допустим, если вы живёте дома, не занимайтесь, ребята, историей. Молчите, выживайте. Или говорите то, что можно говорить. Вот. Ну и всё. И не рискуйте, пожалуйста, не занимайтесь историей. Вот. А тот, кто живёт за рубежом и не открывает там своего лица, а скрывается за этими псевдонимами там и так далее, ну, это, ну, явно видно, что это откровенные негодяи, что это, ну, исполняют заказуху. Вот. Здесь, на Западе, ты более-менее охранён, там, и так далее. Там, если нет, у каждого есть возможность иметь при себе там кое-какое оружие, ну и там револьвер, например, семизарядный. Может защитить тебя здесь. Ну и так далее. То есть борись за свободу, за историческую свободу, за нашу, очищай нашу историю, открывай своё лицо натурально, чтобы люди знали. Ая, ая, ая. Астагфирулла, астагфирулла. Айла, айла, айла. И КГБ хӀума дӀаяьккхи, ну, тухум. Аял, хӀинца хӀокхо бохуш дерг, хӀинца шаьш муьлш ду хаийта бах дац иштта, герз ма лелош. Шайн защита ю шу. Короче, КГБшникаш шаьш дацахь, ФСБшникаш дацахь, шайн юьхь хьагайта бах. ХӀинца хӀума дан ца ву, новкъа докъун твар, Дела да ма дӀаял, дерг ду ца олу аса ма, я потом скажу, видео. Но центре Берлина Хангашвили санна хан дӀабаха атта хилийта. Массо а хьагайта. Цхьа шайн паспорт сер. Хьалхе дийцийта, дийцалийта. ДӀаяйта, буту Ӏайнаг дӀаяйта. Гойтина сан. Валла, цун вообще цхьа да вац. Короче, чӀогӀа бовза лаьаш ву, цхьа маска йолуш, цхьа ву, и мила ву вуьйцуш, дац, и цӀе йоккхуш яц оцу маска йолчун. И до, иза ма вац те, распростран вац. Хир ву, и, скорее всего, и хир ву, лохуш ву. ДӀавахийта. Да, и Ду, чекхвай. Егойчу вацахь, ла ма долий, что дуьйцучун, дац? Бакъ дац шун, хӀенах, нохчий. Егойчу вацахь, бакъ дац шун. Откуда ты? А, так, Вени там, Зурзук, Мурзук. Церковь. Там, я не знаю, там, ещё там. Зачем играть с народом? Ну, это же гнусные игры. Вот отныне не верьте никому, кто не открывает своего лица и откровенно не говорит об истории. Не верьте, пожалуйста, ребята. Сразу запустите ФСБ. Вот. Да, вот, сосед, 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 а, минута. Они опошляют с давних Дела да, да, сэр. Ас Делан дуьхьа дацара, ас и ладоьгӀна. Ас дӀабахаш верг дац, ас и аьлла долу дешнаш дац, и ас ладоьгӀна ма дацара. ХӀокхеран играш дац хӀинца хӀара деш долу. И Зурзуки, Венис дӀахаийта лаьа шуна. Абсолютно шайн вовшах юкъахь путаница йоуьйтуш бу шуна уьш дац, и шайца боцуш санна уьш дац, кхетий шу? Цхьа а кхин ма дац шуна. Шуна цхьаболчарна хууш хир дуй, ца хуучунна хаийта боху шуна ас. И дешнаш дай юьхь гойтуш яцахь, ма теша бакъ дац боху. Ас и сайгара аьлла дара шуна, Делан дуьхьа дара. Времён, между прочим. Вот я, как я говорил, там вот, на страницах партийной газеты в советское время там, объявили орсхойцев, я орсхойвец, меня объявили отдельным народом. Это ужас, это меня оскорбили, суки. Оскорбляют. До сих пор оскорбляют, суки. Шакальон. Я орсхойвец самый натуральный, ну и вплоть до Адама и Евы, там, по генетической лестнице. И я чистокровный чеченец. Вот. А Зурзукети политики гашен твоим, толкать ящик. Зурзукети политики гашен твоим, зюче, чайги. Или вот, была ещё одна вот, мулька, запущенная ФСБ, КГБ тогда, в советское время. Вот если б мы не сопротивлялись российской экспансии, мы жили бы там лучше, нас было лучше. Ну как не сопротивляться? Вы, суки, почтите русских историков, почтите, блядь, почтите, прочитайте. Русских историков почитайте, ну и генералов, которые сражались против нас. Нас убивали, чеченцев, черкесов. А я хӀинца, хӀинца, ну, юха хӀинца, минут. Ну, хӀинца ши-кхо де хьалха вай ладоьгӀу запись дагайоьшу, русские, мы братья по крови. Вай цхьаьна дӀасадовлахь, короче, раз ты вай сразу дойур ду бохуш, и къамел дагадоьшу. ХӀинца, цхьа ши де хьалха. Дойур. Да, да. ХӀинца дуьйцу, хӀинца дуьйцу, да, я бы. Путаница йогӀуьйтуш бу-кх полный, хӀинца. Киго шу, киго шу. Как можно было не сопротивляться, когда нас убивали? Если бы пришли, приходили к нам там, с хлебом, с солью, там, я убежден, чеченцы первые, кинулись бы там, русский скипетр, как говорится. Они же, экспансия как шла России? Выжигали посевы, там, убивали там, людей, там. Как можно вот эту чушь? Или это, период имама Шамиля опошляют. Вот он сюри был. Он не сюри был, ребята, он чеченец. По национальности он, конечно, аварец, но он чеченец. Мы его сделали имамом. Это наш имам, прежде всего. Это имам Шамиль, это чеченский имам. А потом только, Его, наоборот, аварцы выгнали, хотели убить, там, пахо-беке, там, всякие эти кумухские, там, мумухские, эти, все их эмиры, там. Вот. Хотели убить имама Шамиля. Вот он перебежал к нам, чеченцам, и его мы, чеченцы, приняли как богослова, как умного человека, а потом, как убедились мы, смелого человека. Вот. Сделали из него имама. И его ошибки — это наши ошибки, ребята, не дагестанские ошибки. Дагестанские потом, это наши чеченские ошибки. Вот, понимаете? Ну, в то время, ну, это опять долгая история, идеология, должна быть идеология. Вот, когда народ борется за свободу, кроме идеи свободы, вот эту идею должна подпирать какая-то идеология. А в то время, во времена Шамиля, идеология могла быть только религия. Другого способа. Да, как в 90-м году, да? Там гуманистическая только зарождалась, там, в лице Руссо, Вольтера, там, Дидро, там, Дешан, там, и так далее. Только зарождалась, только-только. Вот. И везде все вот эти вот национально-освободительные движения, они под религиозными знаменами только могли. В Европе это под знаменами там Кальвина, Лютера, там, освободиться от диктата Папы Римского там, и так далее, что между Господом Богом и христианином не может быть посредника. Вот с этого все началось, и под религиозными знаменами прокатилась национально-освободительная борьба, буржуазная, по сути, к тому времени. Народной в то время она не могла быть тоже по определенным историческим условиям. То есть имам Шамиль был востребован временем, ребята, чеченцы. И у нас другой подпорки, кроме ислама, не было в то время. И быть не могло. А то, что имам Шамиль там не погиб, сдался, ну, это же можно понять, ребят, он всю жизнь, 20 не помню, 12, из них два сквозных ранения, штыковых. Вот таким образом имам Шамиль не мог быть там агентом английской разведки там, или русской разведки. Никак, это исключается просто. Штыковой атака, штыковой атака, да, ранение ещё. Дел де, я сам Муса, я, я. С ранений. Кхи вай стратегия ислам хьа ца етташ яцар бах. Хьуна яхь ца хета, аша санна чу деана ду ислам цу хенахь. Аша санна и хьакха чу далийна. А ма ца баьхьа, 25 шо би дуьйцуш ма дац хьо цул хьалха. И общий тӀом 150 лет дӀабахана ма бай и тӀом. И вай 100 лет стенга хьуш ду, хьакха дац, и 25 лет доцург. И 25 дӀадоккху хьуна аса тӀера, 150 лет. И 100 лет мичахь борьба дац? Без остановки йоьдуш йолу. Ма тагӀа цхьа я. И исс ранени шайга спину хилла хир ю. Я тӀехьа, тӀехьа, дац. Цу цхьана нохчичо шен кошкур яьккхинчарна хьала урс Ӏиттина волу цуьнан исс. ХӀокхеран, хӀокхеран, хӀорш ю-кх. Губаш вара иза, губаш. Вара губаш, иза глухой я. Хьаракш баьхна волуш я, слепой волуш я. Цо диттинарг ду. Цо диттинарг ду, ранениш. Кхетий? Эхь ца хета хьуна, Муса, вообще. Шанс яцар бах ислам ца деза, хьайн Делан неӀалт хила хьуна. Лаьлле хена, до хьалха хьийш, го йиш, бу макумба йогӀуьйтуш, вот да, цара вукху исламец, аш муха хета шуна, хеш дарий шуна за кадром. Пляжехь ву шуна тӀехьа лелаш, купальникаш тина зудабераш долуш, да, исламист ву-кх. Зато Дудаева шинне Ноздрю там хойн. Фигушки. И имам Шамил вообще нохчи хилла олу цо яхар уже. Цхьаммо нохчи Цара нохчи царох Мусас бе. Мусас элира нохчи вир цо цунах. Единственный цхьаъ велира цо нохчи веш. Нет, цо справедливости ради. Аварец вар ба, и къоман, ну, вай нохчи вар. Я как раз таки, я с этим согласен. ХӀунда аьлча суьйли я вообще яц. Цхьа суьйли ши, цхьа вай просто хьавалин, будулакаш буй цара цунах. Хатаб ши хӀорш муха баранца. Иштта цхьа движение ю цига. Муха ю хаьий хьуна? Муха ю хаьий шуна? Муха ю хаьий шуна? Муха ю хаьий шуна? ХӀорш да хьан Багаудин, Астраханехь умный мальчик Багаудин бохуш, хӀара муха вара? ХӀара санна кхахьпанаш хьадалийна кхин Шамила, къахьпа. Кхетий шу? Иза хьал ду-кх цигахь дерг, цхьа а ма разница яц, и шай. Да, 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 иза иштта примерно аналогия ю-кх иза. Да, да. Дин ши, Агаудин ши. Иштта хьаяьллина Шамил. Хатаб вац Афганистанера верг, хьавеана волу Афганистан, вайрца олаха ац вон цигахь, но верг Нохчийчу веана вац. ТӀаккха хӀинца и Нохчийчохь, цунах Амир Хатаб хилла дац, гӀала хьаяьккхинарг хилла цигахь хилла а воцу, августехь. Иза вайниг ву аьлла, дӀавазийна хӀун дара те тӀаккха, по этой же аналогии. Цхьа мичара ю хаьий шуна уьш? Вай цӀахь хилла йолу Ӏарбой, цхьа мичара, цуьнан бух мичахь бу, цӀахь гергарнаш мичахь бу, цхьанне хаьий вообще? Даже церан цӀогларош хилла болу, церан юххера будулараш буй, царна хаьий, цхьанне хаьий буй? Церан цӀераш ца хаьа, мичкаш цӀийне Ӏаш. Ца хаьа, уьш хьан тӀебазбийр бу, кху дийр ду хӀинца, мича бу хӀинца. Цхьана юьртара бара аьлла дац со хӀинца. Тхуна тайпа, цхьана тайпанара бара аьлла, тӀеязбан беза уьш. Да чекхвалийта йо, дистхир ду вай. Так далее. Ну, под старость лет, видимо, ну, старик устал, там семья на него давила, там, вот его писарь его, и забыл его имя, вылетело. Вот он об этом пишет. Очень давлела его семья, его жёны. Вот, ну, дрогнул старик. Если он советовал там царю, как поступать с чеченцами там, и так далее, ну, тоже надо отнести к слабости. Но перечеркивать всего Шамиля, что он трус там и так далее, это хьаьрза хӀума ду, я не допускаю этого. И вам советую, не ведитесь на это. Шамиль был великим героем до глубокой старости. Но под старость он дрогнул, к сожалению. Об этом просто надо сожалеть и, как говорится, делать дуа за него. Буту, а хеш вуй ар гӀукх? Буту, чо вуй вал? Буту, хеш вуй ар гӀукх? Сабуне, Буту, хеш вуй, Буту вуй ох чо? Буту, хеш вуй ар гӀукх? Ламаз тӀехь ву. Полностью на тяжкий, полностью тяжкий баганош, да, это вообще дӀахӀетта кхарин, да. Шаьш вуьйту цо. Под старости бохуш дерг шайна хилла хьуна кхана. Сделаем за него дуа бохуш йолу и цхьа общий методичка ю те, ваьцна, массарна хьакхуш. Тера ду, тера ду, ма чӀогӀа, Ӏела, ма чӀогӀа меттах бевлла. Абу Кирилл, хьан бехк ма хьуна. ДӀайогӀийта, дӀайогӀийта. И быть не могло. А то, что имам Шамиль там не погиб, сдался, ну, это можно понять, ребят, он всю жизнь, 25 лет человек сражался, он же в бункере не скрывался, как сегодня Путин. Он воевал, у него, я сейчас не помню, 12 или 15 ранений было. Из них два сквозных ранения, штыковых. Вот таким образом имам Шамиль мог быть там Шамуилом, агентом английской разведки там, или русской разведки. Никак, это исключается просто. По теории вероятности даже не могло быть. Вот храбро он воевал вместе с чеченцами, там, с дагестанцами там, и так далее. Ну, под старость лет, видимо, ну, старик устал, там семья на него давила, там, вот его писарь его, и забыл его имя, вылетело. Вот он об этом пишет. Очень давлела его семья, его жены. Вот. Ну, дрогнул старик. Если он советовал там царю, как поступать с чеченцами там, и так далее, ну, это тоже надо отнести к слабости. Но перечеркивать всего Шамиля, что он трус там, и так далее, это я не допускаю этого. И вам советую, не ведитесь на это. Шамиль был великим героем до глубокой старости. Но под старость он дрогнул, к сожалению. Об этом просто надо сожалеть. Представь, хьовсийша, что Алла хезирий. Пускай, что он, то есть, чеченцев сдавал, короче, то нохчий хӀаллакбайтина потом, когда сдался, пускай это будет, бах цо. Представьте себе. Наши сердца не могут не принять это. Хьажа, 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 хӀорш дац наши лазурные береги, Ӏаш ву, иштта боху бен. Шаьш иштта дац беш, нохчий дуй, мы за Россию боху. ХӀинца вистхилла завхоз. Просто хӀума дац, зафиксировать делиш, да, пускай он сдавал чеченцев, бахарш. Ва, чӀогӀа дика ду цара уже гон шаьш хьадуьйцуш долу. Ва главное, хьаста аса кху чу вайту, кху чу веначарнах иштта хаийтош Ӏийна ма ву аса цу хьаьра ца ваьллехь. Тема была насчёт этого. Делахь хилла-кх. И он поддерживал это всё, сдаться дина бохуш. Окхара хӀунда цу леладо те хьоьжуш? Там кхийрина охьаховшийна те, хӀара дийца, важа дийца аьлла. Вот это не пойму. Эхь ду-кх, Далла дахьа ду-кх, эхь ду-кх. Не ведитесь на это. Шамиль был великим героем до глубокой старости. Но под старость он дрогнул, к сожалению. Об этом просто надо сожалеть и, как говорится, делать дуа за него. То есть историю надо рассматривать всесторонне и глубинно, а не так вот, это всё было плохо, а теперь вот при Кадырове всё хорошо. Нет, нет, ребят. Вот. При Дудаеве было плохо, повторяюсь. Дудаев заложил гнилой корень. Вот, создав правительство, кабинет министров из одних бандитов. И пустив экономику России на, фу, Чечни, чудовищно богатую экономику Чечни на поток разграбления поставил Дудаев именно. Вот гнилой корень он заложил, а ядовитые всходы, повторяюсь, это сегодняшний Кадыров. Вот в таком ракурсе. И показывайте своё лицо, ребята, те, которые говорят об истории, там, пытаются там недостатки там выявить, достоинства наши. А так скрыто там заниматься этой хернёй, чеченцы, я вам советую, не верьте никому, кто не открывает своих лиц. Стопроцентно, да, стопроцентно, да. Что вы рискуете при этом. Вы Поэтому носите свое оружие обязательно. Ну, скрытое. Хьажа, хьажа, хьажа. Носите, потом, если одного, объяснить можно, что если даже на Западе убивают там оппозиционеров. Поэтому носите оружие, заявляйте в спецслужбы Франции, Германии там и так далее. Они обеспечат вам. Франция, особенно Франция. Следят там. Особенно Франция. Особенно Франция. Я вам дам парабеллум. Я, и я хӀокху. Маршалла ду, Масаьк, хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву, маршалла, ветеран. Маршалла, ветеран. Маршалла. Муха могуш Ӏай? Я, ветеран, хӀун ду цигахь? Аллах, дац, ма да волуш. Хецам бош хӀума дац. ЛадугӀуш варс бакъдерг аьлча, Муса меттехь а тӀе варс, и къамел дочул. А тӀара волий дош ша цхьа дика мел до моьттуш, и баш дац, и нах иштта къамел дац, а тӀара веза воккху хилча. Паника яьлла, кхин хӀума дац, ветеран. Нет, паника яьлча, а тӀе чи ди вукх дукха паника яьлла, ю, валчу лист хвел, паника яьлча, там ки гваш ца хилча. А тӀе чи багар дӀавер вош, а тӀе чи дика, тем более, паника яьлла, паника яьлла, дика ма дац. Ветеран, уже а тӀе чи витхи гваш. Надо копейку отрабатывать. Хьо цхьана хӀуманна тӀе ваьлча, хьо цкъа уже атта йиш йолуш ца хила, хьо лиъчи, хьо ца вуьту уже, да. Вай, некъа тӀе волий, хьо уже цкъа хьайн хӀуманна тӀе дӀаваьлча, хьо нахана цхьа тӀехь хӀоьтту цара, уже хьо ца вуьту. Атта йиш дика хир дара, хӀунда аьлча ша нохчийн къоман бала болуш хиллехь, и истори ма ярийта езара имам Шамила. ЦӀано гӀерташ, ду да бехво а ца гӀерташ. Нохчийчохь хӀун хьал дара дийца дезара цо, цо динарг хӀун ду? И тӀом хӀун бу? Бу, эц малаш ду, и джихад дина ду, болин бел тӀом, священная война аьлла бу, кхара болин болу. 40-й годехь чу беача и тӀом муха болин бу, лозунг шу хилла, туркаш хӀун дина, туркаш ахча а делла, жин герз хӀума а елла, шаьш, аша тӀом дӀаболабе, тӀелетар ду аьлла, иштта дийца дезаш дара и мел долу. Представьте себе, цхьа, ветеран, деши олу дала, цхьа ши дош а ветла, и имам Шамил вац, религиозный тӀом дӀакхоьхьуш ву, и чӀогӀа айа веш ву, бац дац цу динехь. Цундела трех вийна волу Жовхар вац, иза, короче, полностью дӀаяьлла хӀума баккха кхо, дац, ойла яй аша балан, дуй. Религиозный тӀом болу дела, эц бусулба нах, и тӀом ма имам Шамил къобалвийр ву, цара могуьйтур ву, но эц къоман тӀехь хааделла долу ма, къоман хилла долу ма. Цигахь уже вай хьалха хьехадина, мел адам дисина дара. Цигахь хӀокхара суьйлаш язъеш йолу историяш язъеш ца еза нохчаша, имам Шамил, нохчаша шайна тӀехь суьйлаш Нохчийчу хилла долу язъеш долу. Уьш ду. Шайна язъеш нохчаша шайн чохь имам Шамил, нохчаша шаьш дийца деза, цо еш яр, нах байара, хӀинца 1857, 8, 9 годашкахь, цунна тӀаьхьахӀиттина, эски тӀелхиг бохуш, тӀом беш хила болу нах бу, цунна тӀаьхьахӀиттина, джихад до бохуш, и тахана мажош еш муха лелар вай чохь? Джихад до бохуш, къоман цхьа а хӀума доцуш, Аллах закон. Иштта тӀехьа а бойла цунна, эцу суьйлашца нохчий ярташ ягош, байа а бойла лелла болу нохчий, кхоно дахьачу тӀехьа нах бац. ТӀаккха тӀом бан атта дац, тӀехьа нах бац, уже нах реза бац, тӀаккха и нах ала дуьйла дара-кх Шамил, атта хӀинца всё, вай дом дац аьлла, адам дисна дац. Эс 4-5 шо даьлча бен 98 тысяч население, уже 90 тысяч хилла хилхара вац. Представьте, 90 тысяч население йош. Эцу къомо дуьхьал тӀом муха бийр бу эцу Нохчийчохь? Масийтта сов яра баха арми. ХӀора меттехь гӀазкхий бара баьцо, шалхо тӀом бийр муха бара? Цигахь цо Шелахь, Веданахь, Мартантехь собрание. Наха тӀом бан ницкъ бац аьлла, тӀом муха бо, ярташ я, яц, ярташ я, дина нах байина бу. Короче, вен дӀавахана, хӀунда аьлча до туркаша тӀом бе, тӀом бе бохуш, цара хьалхара вен делла, нохчаш, туркаша хьалхара тӀом балур ма бац. ХӀетте, туркаша хӀунда аьлча. Йо, вистхир ву, чекхъялийтина экран тӀе. Дукха яц сон, дукха яц, йисниг, накъост аравалуш хӀума вац сон, да, тӀаккха хьан вистхир ву, пара. Дружит, объяснить можно, что вот если даже на Западе убивают там оппозиционеров. Поэтому носите оружие, заявляйте спецслужбы Франции, Германии там и так далее. Они обеспечат вам охрану. За мной, например, следят там и так далее. В общем, много мер я так для себя обеспечил. Мер предохранения. Предусмотрительно я обеспечил себе. Вот так вы можете обеспечить. Но надо всё-таки, если захотят точно убить, то убьют, где бы ты ни был, как бы ты ни скрывался. Поэтому, если ты честный человек, если ты берёшься там узнать, где правда, где кривда, то будь готов к риску, естественно. А так, не будучи готовым к рискам, боясь чего-то здесь, на Западе, например, ты этим самым не имеешь права морального заниматься вот этим правдоискательством в истории. Вот такие дела, ребят. Иштта хир дац, иштта кхелхьара вац. Всего доброго вам. Всем. Всего доброго. Салам алейкум. Мы все одни братья. Все русские, негры, все угнетённый народ, кровные братья, ребята. Повторяю, не той крови, которая течёт в жилах, а той, которая вытекает из жил. Вот, поэтому, дорогие братья, до свидания. До новых встреч. Цхьа ши дош алийталаш цуьнга. И баррикадаш хьайн, пистолеташ хьайн, хьайн йохкур ю ахьа, да, да. Но темашал, а дала дезаш, хьуна кхин дуккха хӀумаш ду хьуна, жоп дала дезаш, а, да. Ахьа мел дина долу къола, ду хьуна ваӀда дала дезаш, къоман дуй. Ахьа, вай хӀинца хьалаьхна яц хьуна, хьо нехан чу а йохуш, фамилиш цӀийний, хьаьнгара ахча хӀума гатдина. Пофамильно. Это, уьш бу хьуна вай хьалаайбеш хӀинца, дац? Это, хьайн иза Лазурный берегехь шаьш дика Ӏар дуй шаьш? Москва дика Ӏар дуй? И муха Ӏийна, и дийца дезаш хӀума дац. Юха повторять до шуна. Цхьана накъосто хӀума гатдина, ахча нах босуш бу шуна дуй? ХӀара чу а йоху, Лабазанов хьалха а ваьккхина, да? ХӀара бригада дуй? ХӀара Темишев. Мел нах бу. Возраст разный хила, но вот боьлху, схьабоьлхуш ву-кх цхьа бригада хила. ХӀинца хӀун ала гӀертара, хӀинца хӀокхо цхьа ша историк ву, олу историк хиларх тоьуш дац, хьайн къоман хӀуманна опал болуш вац. И вай хӀума доьшучу цигахь тхан юьрт вороза ягийнера баха. Мел йолу ярташ гӀазкхаша ягош хилла, хӀунда аьлча и юьрт чу са ца дай. Иза юьртара нах бовдара бахьана, иза еш дира, кхо де маьрша буьйса яккха, ма метта хир яра те бохуш хилар баха нах, хӀунда аьлча цхьа юьрт хьабой гӀазкхий, ца кхуьуш берш бойуш хилла, хӀунда аьлча пийшанчийн тӀелетташ хилла. Цигара водуш верг вада кхуьуш хилла, кхечу юьрта кхаьчча, эцу кхечу юьртахь берш уже гӀазкхий хьабохур буй хууш, хӀорш эцу юьрта дӀабойту хилла, цигара бовда безаш, кхадийна паргӀат буьйса яккха йиш йоцуш нах, представьте, мел йолу ярташ ягош, юьрт юханех кхоллахь, муккхул юьрт кхолла аьтта ма дац, юха ван а вена, хьоьца цӀенош а деш хьуна. И хан ма яц, тахана санна, гӀалара кубичка йоуьйтуш, шелара тхан юьрт кирпичный. Аьтта ма дац, мацалла неш дара бах, кегий бераш неш дара бах. Шелонна мацалла кегий бераш дуй. ТӀаккха дуккха нах куьйгаш доцуш тӀом бина хӀокхунна лелла болу нах, тӀаккха хӀокхунна хьалхара лелла болу хӀара вай турпалхой ву бохуш лелла болу нах уже кхеттера бах. ХӀокхо Мартан кхечахьа собранеш еш вара бах хӀара, 858 кхечахьа. Ура, тхан уже адам да, дац, дис да, дац, ца вара, гӀо дийр долуш ду туркаш. Ва хӀинца ца дина долу гӀо, хӀинца муха дийр ду цара, уже тхан адам дис да, да, ярташ я, яц, цхьа йо ярташехь, хӀаллакйина, уже адам дуьхьал даьлла хилла цунна. ХӀара питаш юттуш даьлла тхо джихадаш да бац, нохчий джихадаш деш, нохчий лелийла ма дац даиман. Цундела эцу хенахь хилла болу нах, хӀара нах юй хӀокхара, и бусулба вара бохуш, хӀара цхьа нохчи ю боху хӀумаш и къобалвийр ву. Суьйлаш тем более къобалвийр ву. Цунна уллехь берш суьйлий бара бах, охрана мел берш дӀахӀиттийнаш. ХӀинца тхан юьрт, цунна цига тхан юьртарш, иза хуучо дика дуьйцур дара иза. Цо шен расселять беш хилла и суьйлий. А тӀом беш берш, нохчий шаьш кормиться дан дезаш хилла, но хӀара суьйлий нохчий кхаба безаш хилла, кхунна уллехь бу. ТӀаккха и тхан юьрта, цхьана цӀа чу ши суьйлий веана-кх. ТӀелаца везаш хилла-кх массара ши суьйлий. ТӀаккха цо, цуьнан да хилла, ну, хӀара шен отдельно ваьлла, хӀокхо я, ман реза ца хилла, йовх, шен йолу милланаг цо эцкхен, йовх, ямлаш не, дика Ӏаш ма, тӀем боьлхуш тӀемаш болуш. Представьте, цара тоьхна. ХӀокхунна ластийна яй хӀара вага а веш хӀокхунна тӀе а Ӏалийна. ХӀара араяьккхина шен да волчу ван да, со кхин ван ван, ши суьйли вийна-кх. Ай говраш дӀахецна, говраш хьайхина, гучуйолу, мича ван аьлла, хӀо кхаьчча. Иштта и дар ма дара аьлла, дича, адам дуьхьал даьлла, хӀунда аьлча гагуш харцо ма йина. ТӀелаьцна стаг ваша, хӀокхуьнан жижиг дезаш хиллера аьлла. Нах делла церан метта байинчун де эскар юкъа ван везар ву аьлла. Иштта нахана целый ярташ ягош, зударий бераш дай а дуьйш, лелла ву стаг вац. ЧӀогӀа стаг вара, дика стаг хилла хир ву, суьйлаш нах ву им тан, нохчашна ма вац и. Нохчашна хила везаш вац иштта стаг. Цунна просто тӀаьхьахӀиттина, цо нах эгӀа а бина, и до, и молланаш буй тӀелаьцна, цо кхин Ташув-Хьажи, Пашул-Хьажи бохуш болу, и молланаш бац. Цара дина ду хӀара, тахана хӀара Багаудин хӀара санна дуй, хӀара рубаш юй. Цара вай джихад дийр ду, хӀара дийр ду, Турцина ваха дийр ду бохуш, цо царна ахча а делла бах. Царна герз а делла бах, хӀара турецкий султан ву шуна дӀало аьлла. Цо и нах эгӀа а бина. Юха ша Нохчийчуьра дӀаоьцуш, эцу Нохчийчохь гӀийлалла мацалла леш нах болуш, и мел йолу вордаш йоьттина, ша Нохчийчохь гулдина ахча а эцна суьйличу дӀаоьцуш хилла. ТӀаккха и боьха хӀума гаги нохчаш цунна варданаш тӀе а дечу хьайоккхуш яра бах и хӀума дуй. ХӀорда вара обложительный, лаьттаг вуй мел ву пал яц шуьйчу хьайгӀан и газ яц. Шен нохчи волчу, шен нохчи хилла цхьа хӀуманна тӀехь гайта дира. Шин сахьтехь вахи къамелаш ца еш, ша хӀуй вуьцу ца хууш. ХӀетахь нохчичо и къамел дийр дац. ХӀунда аьлча и мел ду хӀара гезарш вайна и къамел дан меттиг йоьллийтар, тахана йолу гезарий, цӀахь йолу гезарий, кхузахь йолу гезарш да. ХӀокху хьаех мажа вашина юьллелийра. Селхана цхьамма яийтина соьга, Стамбулехь волуш иштта. Аьлла, ирхс хьан муха вара аьлла, дац, хьан веача, цхьа бух юха ведийла дац. ХӀокху болчаьрга, Закаев ву бохуш кхечаьрга цхьацца бойчу ас бац, связь ваьлла иштта. Хьан муха ван веза, мукъа не дийцахь до цига ван гӀерташ. Вай цхьа связь юха цхьамма накъост ву. Къамел цуьнан елла цо бах, сайн тӀаме бах, хӀара нах. Хьо со вуьйтур волуш ву, хӀунда аьлча хӀорш мотт бетташ, теш бехкаш беш, и тӀем тӀехь леллумаш ю. Хьо со кхаьра вуьйтур вара хьуна бах цо. ГӀо дерма дийца а ца оьшу, яй цаьрга хӀумма ала ца лаьа, ша ву хӀокху теш бехкаш беш кхузахь лелаш. Хазахетахь, хьо вуьйтур ву нах бара хӀокху гӀо бича дийр ду бах цо. Эс церан хьаяйтук цхьа хила къамел вайна. Иштта соьх лаьцна дийцина къамел. Иштта эла ша. Микш ду, микш ду. Иштта хила къиниш, по теме, по теме яйтиш. По теме хаттар ду-кх сан, Алла реза хуьлда шуна, короче, тема сбивать ма яра. А хӀинца сан хӀун хаттар ду хьуна аьлча, охьа ойла еш ву со, да. И Темишевс и деятельность яц, особенно до Первой войны хилла йолу. Иза дагайогӀуш, цо бина болх дагабогӀуш, цуьнан газете тӀера цо яздинарг дагадогӀуш нах безара кхунна, чӀогӀа мел мехала хир бара уьш хӀинца. Ас хӀунда боху шуна? Газеташкахь хилларг бара? Да, да, да. Ас хӀунда боху хьуна? Цо Дудаевс мехкан дечкъийний, кхидерг, важдерг, хӀун а динчу, нахӀоттийна кадровый состав нийса яций, даса бохуш хабарш дийцина. ХӀара ду, хӀара, лам чохь, короче, террористический лагерш яра обучать беш, Ӏарбой бара, со всей России студенташ хьакхоьхьуш, топхоса Ӏамош, тенкеш беш бу цара, И публикацеш яра яцара бара, газеташкахь? Да, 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 иза гӀуллакхах лаьцна цхьа статьяш язйиний те цо, чӀогӀа интересно ду шуна и момент, яц и цунах вала аьтто бац шуна цуьнан. Очевидно, цунна хууш хилла иза, хьовсал вай. И хӀара вуй, Розетта Стоун ву шуна хӀара, Ислам Халимов. Цо хьадиллина долу хӀума, инзаре, короче, йоккха информация ю иза, дуй, даже йиге хьагучуяьлла яц, Вассерман, Алла реза хьайоцчу. Вот, и цо хьадуьйцуш ма дай, хӀара Темишев ша дерриш шаьш, иза гӀуллакх юкъахь хилар и нах бу, и Ӏарбой хьакхоьхьуш волу лаьмнашкахь базанаш йина, царна топ кхосса а Ӏамош. Он не говорит, для чего они их готовили, дуй, ну, разные, короче, вузашкара студенташ бац, общежитиешкара хьабалош, учебкаш йоьчул дӀахьежош, кхидӀа шайн деша а дуьйш иза нах, и тайпа а дуьйш ца хеза суна. И дан мегаш хилла, оказывается. Короче, и ша дерриге Мусана хаьаш хилла, хӀунда аьлча это его кореши всё это делают, организовал он сам, скорее всего. И цунах лаьцна статьяш язйиний те цо. Вот. Дудаев знал и не останавливает террористические учебные лагеря бохуш, и хӀуманаш, к примеру, дац, хотя бы Дудаевна тӀекхосса дуй шаьш деш дерг, иштта дийцина, я вуьшта дийцина, в любом ракурсе дийцина, и дийциний те цо, интересно ду-кх суна чӀогӀа. Ца дийцина. ТӀаккха вай дойчун название хӀун ю? ЦӀога ю-кх, думаю. И догуш ду-кх, и цӀога дац, полностью. И хӀинца тӀелеттачуьра ас тӀе бензин деттар ду-кх, цунна дуй хӀо чохь шорта нах буй тӀедетта долуш, и догучуьра соцур долуш дац, и цӀога дуьне Ӏуьнкар хӀоттачий дуй, вай мел дукха, короче, разные темаш, хӀу хьийзичий, и догучуьра и цӀога соцур долуш дац, иза нагӀости. Сийна цӀера до, макушки тӀе хьалакхаччалц. 1%, 1%, ах процент хьалаьккхина яц просто. Иста, оле. Оццул кӀезиг информаци хьалаьккхичий, и сийна цӀе летта йолу и дуй, цо шеца и цӀогано мел дукха хӀума дӀахьур долуш ду хаьий шуна? И цуьнан цхьаьна даьгӀа Ӏийр долуш ма дац, хӀокху вайн хаа шин цӀе дукха цӀераш ма ю, иза гучу яхаза. Да, типа, спалимная. Вай Ӏехош иштта Зурзукетий, хӀокхуьнний, вукху вений блогерий, дов дели, типа, дов дели кхакхер. Хьуна хеза до. ХӀа, базар еш бохуш, да, цо хӀуманех дуй хьо, серьёзно, арабаьхна боху бу хаьа шайн тӀехь беш, цунах хеза базар йина, тхан дов даьлла, хӀун аьлла, блякать деш, и чохь къанъелла догӀун, вир хьо ма дара до, блякать деш. Тапчанаш лелий боху, шен цӀийний тапчанаш лелий боху, шу, хӀуш вооружённые, демократические, вуй, вон, десантникаш бу аьлла вал кхин, в итоге герз лело шен цӀийний, да? Кстати, хӀара Европе Ӏаш ван вуй те, хьуна европейский вуй, эзи ца дуьйцу те, эзи закон хӀума, тапча лелар гӀу. ДӀайогӀуш, Макумба йолуш, пляжа дӀахьаьжча, голый зудберш гуш Ӏаш ван. Ну, всё нормально, дуй, ара вала, кӀант. ТӀехьа хьешаш гира хьуна зудберш, да, шитту чекхваьлла, купальник саб. Шечи, бу-кх аш, дуй. Тапчанаш лелий боху шайн цӀийний, дуй. Главный редактор, походу, 92-й годе. Адам. Адам, Вестагоевич вац, цунах теша ма теша, довла ду. И Абу Кирилл хӀунда ца хьахоцу вай? Дечи и ла Абу Кирилл опасно, у него мегаш дац. Абу Кириллегахь дукха информация ю. Его лучше не дразнить. Бутуа! Аллаху галлакварг хьо мича хуьлу лелаш ву, интересно, хӀумаш пропустить дина хьо. Де, имам Шамил, со Аллахьан, со Аллахьан чагӀар ву. Собаде, собаде. Имам Шамил герой ву, хезира. Хабар. Де вара, Вала, угар интересно. Хабар, дела, хабар. Со тӀекхачо йиш ю я, Чу вала. И имам Шамил гайти ши яцун. Именно цун хьале. Мы за него делаем дуа, бар. Да, мы за него делаем дуа, бар. Да, да, деза он в этот мир обязательно. Цуьнга хӀинца и дуьйцуш Ӏийр ду вай даимана, Муса Ӏад тӀе а аьлла дуй, товш дац Ӏад тӀе а аьлла дуй, ой, хьаьжжа, схьавела. Ӏад тӀе чи гӀуккха хир дара аьлла, хьо жима вац Ӏад тӀе. Муса, цхьа чо бай бац, ветеран, это всего лишь волосинка, вай из гӀуллакх чест муш боккхуш хьажа. Вай там боху, там муш боккхуш бу, из Муса до хӀетий цхьа чо узин, хьо хьоьжуш Ӏела. Ас уже Ӏад Ӏайтка вац, хьан хетарехь, Ӏад Ӏийна, Ӏад Ӏаш, уже вайтка вац, Ӏад Ӏайтка вац ас. Болу нах хазахеташ лелаш ца хуьлу, хӀунда аьлча Ахь цхьа, ну, неӀ цхьа хьаьжжина малявет, неӀ йитичи гӀуллакх ма дара, яр ду вай. Суна лично хазахета, ну, чух самукъадолуш. Подозрительно. С самого начала лелаш хӀумаш ду. Дела, сайга хеттича, хӀуманаш, царах лаьцна хаза децара ас, но хила ду къовса, хила хилчи, хӀун даг ду вай? Хьан гучу даха деза, гучу даьккхинарг дӀаала деза. Царна-м ца хетта шуна, царна-м ца хетта шуна вайх. Представь, ден с 88-го, 7-го года дийна дӀа, опал кечош, хьан юкъа олу, хьан баьхкина нах хӀунда я кехаташ яра хӀума а шайн гучудалийла хайча, юха дӀабийла цул хьалха ма ца аьлла цара, цхьаммо а цхьа дош аьлла хӀума ма дац цара. Ну, хӀун дагадо тӀаккха? Хабар дац, вайн бутун юар именно. Просто хьо бо, баха. Хьо бо. ЛадугӀала. Буту, оккха, 2-3 минута ладугӀа. ЛадугӀала, ладугӀала, буту, тхьайн собар де. В то время она не могла быть тоже по определённым историческим условиям. То есть имам Шамиль был востребован временем, ребят, чеченцы. И у нас другой подпорки, кроме ислама, не было в то время. И быть не могло. А то, что имам Шамиль там не погиб, сдался, ну, это же можно понять, ребят, он всю жизнь, 25 лет человек сражался, он же в бункере не скрывался, как сегодня Путин. Он воевал, у него, я сейчас не помню, 12 или 15 ранений было. Из них два сквозных ранения, штыковых. Вот таким образом имам Шамиль не мог быть там Шамуилом, агентом английской разведки там, или русской разведки. Никак, это исключается просто. По теории вероятности даже не могло быть. Вот храбро он воевал вместе с чеченцами, там, с дагестанцами, там, и так далее. Ну, под старость лет, видно, ну, старик устал, там, семья на него давила, там, вот его писарь его, и забыл его имя, вылетело. Вот он об этом пишет. Очень давлела его семья, его жены. Вот. Ну, дрогнул старик. Если он советовал там царю, как поступать с чеченцами там, и так далее, ну, это тоже надо отнести к слабости. Но перечеркивать всего Шамиля, что он трус там, и так далее, это я не допускаю этого. И вам советую, не ведитесь на это. Шамиль был великим героем до глубокой старости. Но под старость он дрогнул, к сожалению. Об этом просто надо сожалеть и, как говорится, делать дуа. То есть история все стороны и будем. Итак, вот это все было плохо, а теперь вот при Кадырове все хорошо. Нет, нет, ребят. Вот. При Дудаеве было плохо, повторяюсь. Дудаев заложил гнилой корень, вот, создав правительство, кабинет министров из одних бандитов и пустив экономику России на, фу, Чечни, чудовищно богатую экономику Чечни на поток разграбления поставил Дудаев именно. Вот гнилой корень он заложил, а ядовитые всходы, повторяюсь, это сегодняшний Кадыров. Вот в таком ракурсе. И показывайте свое лицо, ребята, те, которые говорят об истории, там, пытаются там недостатки там выявить, достоинства наши. А так скрыто там заниматься этой херней, чеченцы, я вам советую, не верьте никому, кто не открывает своих лиц. Вот, а историкам надо знать, что вы рискуете при этом, даже здесь, на Западе. Поэтому носите с собой оружие обязательно. Ну, скрыто, естественно, но носите, потом, если полиция обнаружит, объяснить можно, что здесь даже на Западе убивают там оппозиционеров. Поэтому носите оружие, заявляйте в спецслужбы Франции, Германии там, и так далее. Они обеспечат вам охрану. Вот. За мной, например, следят там и так далее. В общем, много мер я так для себя обеспечил. Мер предусмотрительно я обеспечил себе. Вот так вы можете обеспечить. Но надо все-таки, если захотят точно убить, то убьют, где бы ты ни был, как бы ты ни скрывался. Поэтому, если заберешься там, Ма хаш Дала, да. Со дӀамича лочӀар вара те? ДӀалача меттиг. ХӀинца имам Шамил доӀа деш. И отрыдуркул деш яц, сан йис. Тус да, доӀа дан деза бо. Тумсо вед бу. Тумсос барх мы делаем за него дуа. Ша беш цхьаъ бу кхистаде. Имам Шамил. Чекхдолуш дац, массара а дан деза. Ну и что он сдавал, бах? Ну и что он сдавал, бах? Вздрогнул старый. Ну, хеча. Ва, аз вообще цхьа а хилла а вац, ма баху, прямой тӀам тӀехь. ХӀунда ранени шийца цара. Ранениш, нохчий зударшна тӀекхийдина, йина ю нохчий ранениш йина ю цо. Цигахь Шамил тӀам беш хилла вац цигахь, хӀора наибан тӀехӀоьттина нах хилла шайн-шайн районашка, церан аш еш хилла. Цхьанах цхьа беш тӀе лета юкъана хьан бохуш, оцу цхьана метте бохуш, Севласки мажи мечкахь адам боьлхуш тӀемаш хилла. Цхьа мел волу адам гулделла, цхьа эзаршка нах гулбелла, и меттигаш ма ца хилла. Цигахь 500 стаг, 1000 человек, 2000, 3000, смотри, операция вовшахкхетта имам Шамил хьалхаваьлла тӀемаш беш хилла а вац, цигахь наибаш бу тӀом беш хиллачу. ТӀаккха тахана имам Шамил ву, герой массара вуьйцу, суьйлуш да, цхьаммо нохчичо цунна тӀехӀиттина, нохчий цхьанне вовза а ца войза, бойуш боцуш нах белла-кх вай. Имам Шамил волуш, пекарш. Цхьанне уьш муьлш бу цара, даже муьлхха тайпана, даже первый, шолгӀа тӀем тӀехь дукха нах белла-кх вайн, уьш муьлш бу цара цхьанне. Массара Басаев, Гилаев, хӀара уьш буьйцу-кх вай. А и нах бойзий царна, ца бойза дера. Вай, цара бина ма буй. Фундамент яц, ветеран, оцу цӀеран кибирчик бухара и фундамент юхо йолийна вай, хетий? Фундамент. Цигахь дара бах, окхо закон доккху хилла, кхо юкъадаьхкина. Нохчо цӀа куьйгаш дохуш юкъа закон хилла дац. Да диц вай, хӀара гази чу яна, суна хӀара имам Шамил тӀехь а хӀоьттина, хӀара цхьа тахана маж вахьшина, цӀахь елахь, мичча елахь, ас царах газ эр ду. И газ я ю, цунна тӀехь хӀиттиш газ ю, цо нохчий куьйгаш, цигахь мацална, шелонна бохкуш болу наха, хӀокхо куьг даккхар бах шарӀ суд. Куьйгаш дохуш. Юха цхьа хан яьлча юьртахула доьлхуш. ТӀемалой безаш хилла, дӀа аьлча куьг доцуш, кхиниг доцуш нах хилла-кх. Отменить дан деза аьлла. ХӀокхунна лаза и цхьана меттениг. Хьуна тӀом бан нах безара аьлла, ахь закон отменить деш, куьйгаш дохуш, схьадохуш, хьо газ Нохчийчу хӀунда деана? Я хьуна хьайн суьйлий махка бацара? Хьайн суьйлича бийр бара-кх тӀом. Хьан жихӀад цига дийр дара-кх. Нохчийчу хьан нохчаш бийр буй хи, хӀунда нохчаш хица шозза а бина тӀом. Суьйлаш ма ца бина хица шозза дохуш тӀом бочу, хатя лулах бара хьуна. ГӀо дан йиш йолуш бара, тӀом бан йиш йолуш бара. Дера ца бина суьйлаш. Хица ши тӀом ца бина. Ва цаьрга хьан ца байтора? И жихӀад царна, мо жихӀад, хьоьца ца дойтуш, бина ву тӀедиллина нах. Цундела ветеран, хӀунца максимум масвен хи гу аца, иштта, аца шин тӀамехь, аца стигар, аца суьйлишарех массаг вен хи гу, цхьа десте? Бацар вайцал, бай, ацал суьйли, ба ма бацар, ас бах, первый тӀем тӀехь суьйли. Ткъа тӀех таг ву, кхин суьйли вац цигахь, маситта вийна, ца дукху бац. Кхин вац, за две войны. ШолгӀа тӀем тӀехь сов бу, сов бу. ХӀунда аьлча шен суьйли махкахь уже 200 мим хи гуй оцу. 200 хилийта, 1000 хилийта, хӀун ду ахь цара, иш 1000 хӀумма йоцург юкъа, хӀумма хӀун ду цара, 1000 хилчи, 1000, хӀун 1000 хил, муш сразу юха цхьаберш дӀаболу шен суьйли махка. Шен меттиг ма ца хиллина. Нохчий ма бойду цхьаберш. И суьйли бойду сразу, шен нир ма яьллина, бойду и суьйли, шен цӀа бахана. Ма дара диций вай? Ва царна а баркъи ши тӀом бикъ вайца, суьйли хьоьжуш болуш. Тахана ах вай Нохчийчохь чаьш суьйли бу-кх и чаьшкахь. Вай цхьа а ма хиллина уьш бу-кх вай тӀом бийр берш и чаьшкахь, берш и гӀазкхи зарплаташ ду аьлла. ХӀара мел дом ди хӀара имам Шамил яс аш, аш. А тӀе Муса, суна мармаш ладугӀа, ца дош, дира душ, ладугӀа, суна хал хуьлу, дийцийта деза, кху дуьйцу. Но Муса, цхьа мер дара шу Ӏадда, хӀара нохчи и оцар яц, мала ди. Ай, море ва, йисте, конечно, аьтту, море йисте ва, хьуна къамел, суна хьоьга ладугӀа хал хуьлу, хьуна дийца аьтту. ХӀунда аьлча хьо къоман дог луш, даг вац хьо, 80 какого года араваьлла суна, хьо бусулба дин даржо гӀерташ вара, я бусулба пачхьалкх кхолла гӀерташ вара, определить. Хьо бусулба пачхьалкх кхолла гӀерташ хила хир ву, но нохчийн пачхьалкх кхолла ахь дина хӀума дац. Хьо сразу дӀавахана ведда. ТӀом баьлча а ца вахана, тӀом баьлла. ЦӀена хилла а ца вахана хьо. ЦӀена леллехьара хьо цӀахь саца йиш йолуш хир вара. ХӀетте хӀуманаш дийр ахь, атта, Муса, атта. Со вели. Имам Шамиль герой ву баха. Уже пиши пропал. ТӀаккха уже имам Нохчийчоь Шамиль герой ву, нохчий, лекха нохчий ву, хӀунда аьлча нохчий ма дош вац. Ой, вийцар мел вазваш вуьйцуш ву цхьа зон цо, представь. Ну, къа валлалц бина-кх цо тӀом, представь, не? Масийтта штыковой раненеш. Суна-м ца хезна цо цхьанна тӀом хьалха а ваьлла, тӀом бина. Штыковой раненеш, ша, цунна цхьамма накъосто охьавиллина, тӀехьа диттина, урсам бу цунна, хьо еха стаг яцара хьо бохуш, дац, и тӀехьа. Штыковой ранение, уггар опасный ранение ю шуна, вуьшта ду, шайтӀанца, хӀуманца цигахь цхьа хӀума дало. Штыковой ранение, проникающий, цигахь цӀий мел ду чу хӀотта а хӀуттий, сразу стаг леш ву. Штыковой ранение обычно в грудь, живот бен хуьлуш яц. Многие там штыковойш ца йо. ХӀетте вахт еаш шаьтта тухуш ю. Долах штык хӀуттуш яц, бале лах ваьча ранение. Цундела, шаккхула сама, и, всё равно и цхьа цумаш а ма дини иза. И проникающий штыковой ранение еш эпа цигахь стаг леш хила. Цигахь долу кийрахь долу хӀума ду, хьан печень, почка царна Ӏуттий, хьуна уллехь лор вац операци еш, еш, хьуна цхьа дӀа а доьгуш, и мел йолу хӀума ду. Хабарш, эццара раненеш цунна штыковой хилла яц, и хабарш ю. И поздний ду, и сочиненеш ю кхаьрда, Магомедица кхоьллина хабар ду хьуна. Это я понимаю, это рубишь удара как-то, хьай, поверх, можно мышцу зашить можно было, иза 2000 лет назад, 2500 лет назад мышц дӀатоьгуш, схьатоьгуш, делхала. Штыковой и внутренний, и против этого не было. Хабарш ю шуна. Не, хьалха, может быть, цхьа шо делахь а, вай тема цхьа оза еш яц а поднять. Ас чохь волуш а хилла вай а тема. ХӀунца тахана цо дийцинарг, атта ца дийцина. ХӀета точно так же вай санна, дог ойла йолуш хьавеана, хӀунца ховцалар, это тоже интересно, да? Ну, чохь волуш баха, хаза имам Шамил петух ю. Ну, яц боху, цул йоккха петух ю. Цо яц ма ца алара, хӀета. Кхетий? Ба ас, хӀунца уже вай йийца а ийцина, дӀайийцина аьлча, чё он щас тему поднимает, цунах ца кхета-кх со. Суьйлиш уже, шаьш уже руководство давит. И вийцар дуй тоже как-то ца, даиман и кхин темаш хила йийца еза, даиман и вуьйцуш Ӏа ца деза, ца дешёвый канал хуьлу кхунах, ца темаш а вуьйцуш Ӏийча дуй даиман. Дешёвый канал хуьлу, цхьаболу нах серьёзно ца еза. Цундела дийца хӀума хила деза канал, серьёзно канал. Окху чу цхьа беш чу бой, цхьа хӀума доцург дуьйцуш, Ӏаш а хуьлу ду вай. Вайн ветер а кхин вуьйцу, ну, уже хьан гучубуьйлуш хилча, хьан гучубуьйлуш хилча, ца бича, бовлуш. Хьай, хьан ойлахь бакъдерг иштта ца хаьа суна, шайн ойлахь болу нахага хатта, вайн гондахь йолу юьртан моццал зе дина, моццал ягийра Шамилца аьлла, суна схьахетарехь, шайн ойлахь хаьаш нах бу хьуна, Шамилца дина долу зе дуй, шайн гондахь йолу ойла юй, шайн генехь цунна, 20 километр бай. Цо чӀогӀа зе дина иза накъосто дуй, чӀогӀа балехь ваьлла хилла. Ну, ва, аса ховш ма ду, де, дукха. И сацо проблема яцара цуьнан юххе хӀиттина, и будалакаш буй таханлера санна, до коьрташ бохуш берш. И нах бахьана долуш хилла дуй, ша дерриге дуй дукха дерг. Хьуна бакъдерг ала. Бусулба динехь нах балар къам мацик важный дац. Цунна шайн джихад до бохуш и нах до последнего бойур бош и бисина нохчий, 30-е, 90-е нохчий висна. Царна юха тӀемалой мел бойур хитта шуна. Ах, мел хьан яккхина тӀе метка яц, порох да метка яц, ба уже мел порох, цхьа пушка туа, цхьа туа. Герз дац, шаьлтанаш ю, йоцу шаьлтанаш ца беш бу нах тӀом. Цигахь нах уже всё, аьлла цо, кхо собрание чен нах бац, ницкъ бац, мел юрт йохийна ю, ахь хӀун де бах халкъе аьлла. Эца нах ара а бойла, аьлла цунга. Ахь хӀун де бах тхо аьлла. ХӀунда тӀаьхьахӀитта кху тӀом бина ахь до туркаш, гӀо до бохуш, хьан бохуш, иштта цӀа хьан кхаьчча а бац, ахь тхо эха ма дина аьлла, къамел дина цунга нах. Цигахь цо и собрание чу хӀумма ца дийцина аьлла хета шуна. Дера дийцина, ахь гӀо до бохуш, ахь бохуш берш, хьан бохуш ма бац, ахь тхуна пич боьттина, ямартло ма йина аьлла цунга нах. Цунна тӀаьхьахӀиттинчарна, хьуна тӀаьхьахӀиттина лелда. бале йолу олу-кх, нохчи ду, нохчи ву бохуш хилча, нохчи юкъехь леладо, нохчи ву ца бохуш, хьо бусулба ву ала, давай по адресу. ДӀавала Эрбистане. Нохчи ву баха ца оьшу, бусулба ву. Цхьаьна ца догӀу. И молла хила ву и нагӀост, шу дукха дараш, мулит деш хила ву и дон. И цхьа проповедник санна хӀумаш лелош хила ву и дон, иштта нах иракарахӀиттош дац. Иза тахана муха бу АллахӀ боху бохуш. Ткъа тӀом беш тӀемало вац и, тӀемалой нохчий боху. Эцу хенахь, боху, хьалха бара. Эцу хенахь, дийца ма дуьйций, эцу хенахь вай школаш, наукаш хила ма яц тахана. ТӀаккха тхан эцу хенахь хӀун хилла арабский язык, и молланаш буй, эцара распространять деш хилла, Ӏарбий маттах язъе, и шортта лекхара наукаш Нохчийчу хилла яц, Ӏарбий маттах хӀун наукаш хилла Нохчийчу, представьте. И дин бохуш, и дин дуьйцуш берш бу эцу хенахь, цхьа хьекъал долуш, цхьа хӀума хууш берш лоруш. Айш и молланаш, иза Дагестанехь деш яц, цига цигахь бу, и посол Хьажи мел цигахь деш бу, цига а оьхуш. Уьш хьабо, юха нах ира беш, и нах кхин хьекъал ца хиллийтара, и динехь берш молланаш хилла эцу хьекъал долуш лоруш, учёныш лоруш, цара и адам эгӀош хилла-кх. Имам Шамил дӀаваьлла эр хӀинца хӀара Темишев хӀун меттах бойла бу аьлла хеташ шуна, хаттар и ду шуна. ХӀара хӀу 30 минут а йина обращение, к чему ю аьлла хеташ шуна, хӀара хӀун ду хьан дуьйцуш дерг? Суна хиццалц шен дийцина ду. 40 лет, 40 лет, 40 лет Ӏаддаьина хӀинца хӀу галдаьлла хӀара? Къайлаха лаьттина вара и. Бакъдерг ала деза, суна хӀинца бен хиъна дац и ваххабизм чу йохьуш, и 80-е, конце 80-е движение цо лелийний. Ша гучуваьлла иза, тӀадогӀу дехьа-сехьанаш бац цуьнан, тӀехула дӀахӀиттина болу гӀазкхий. Цара цхьа задание елхайра цуьнан, выкрутиться де хьо гучуваьлла аьлла, той. Цундела цо и движение. Ца хаьа суна, но цхьа хӀума хаьа суна. Афганистанехь, Йеменехь валара цуьнан стаг обсуждать веш, цхьа даиман вуьйцуш хилчи, цхьа гӀаьхчун хӀума кхетар, я понимаю, но Афганистанехь, Йеменехь валара цуьнан море йистехь вахи, и хаза меца и хир вац, Афганистанехь меца хир вара, Йеменехь меца хир вара. Цуьнан интернет хир яцара, Афганистан интернет яц, хӀокхуьнан еза яц. Иштта цигахь вахи, къамелаш дойла хир яцара цуьнан, цуьнан кхин проблемаш. Ну, Францино тӀелаьцна кхара. ХӀара ма ву ша нохчийн хӀуманна дола а дина бохуш, нохчийн хӀума долийна хӀуманна тӀехь чекх, нохчийн пачхьалкх вала гӀерта стаг вац. ТӀаккха ша ведда хьан а веана, хьалха ваьлла гӀиртина а ву, вай хьалха долу гӀиртина а. Не, хьовсийша, хьовсийша, и къайлаха герз леладе шайга, герз леладе шайга, полицина гучуволлахь, герз хӀунда леладо ала, иштта самооборона. И дийца ца деза цо, хӀукх доцург дуьйцу цо, хӀунда? И нехан шен жоп дала деза герзаца хьалаьцча, и стаг жоп дала деза Муса шен бакъ дитча, волуш ву. Ма вахи, шен сагатлуш къамел деш ву Муса. Сагатлуш. Вуьзза а ву, до амалар море. Ниццехь хир ву, я ца хаьа суна цхьанхьа. Короче, хӀукхуьр долуш дац. Нахе тапчанаш дийр, Европе тапчанаш дийр. Ветеран, ветеран. Ветеран, он дегге хаьаш дац. Вайгахь за 240 тек список ю. Жертвы и палачи аьлла цӀе тиллина список ю вайгахь. Цигахь до вай судеш йолу хан ю, с 97-го года. Мел йина йолу смертный приговор, который ещё не исполнились, дуй, тоьхна яц тоьпаш. И серьги хьанна йина, муьлхачу судьяш куьйгаш тӀе Ӏийна, кхидерг, шадерг полностью дац, и тонны информация вай карийна. ХӀокхарна и хиъна, и вай карийна. ХӀинца хӀокхеран цӀагарчий дага ду. Список карийна, короче, да, Вассерман ведда, короче, Франция вона, гӀуллакх цӀандан дезаш ма дай царна, Франция вахана, Турция вахана, Ислам Халимовегара сихаллехь кхин баш кечвина воцуш, подготовить вина воцуш, цуьнгара интервью яьккхина. Оша доьрга ца дан буьйбала, хазнеса. Иза интервью йоху цо ша хӀун дуьйцу ца хаьа, шорта пал бийцина, ма-дарра дийцича. ТӀаккха иццехь шорта, короче, след дуьйцу хьуна, оха подозревать деш, кхидерг важдерг хууш долу Муса царна хьалхаваьлла яли, кхидерг важдерг, ну, къанвелла хӀун дийр ду вай, даса витийша Ӏад бохуш, Ӏад вуьтуш вара. И берриге некъ цунна тӀебоьдуш ву-кх гучубаьккхина. Юкъа кего даьккхина видео, да, да, дукха гучудойла дуй. ХӀара Ӏийнехьарийн, бакъдерг дийцича, къанвелла старческий мара дӀаса хӀара кегор волуш вац, но хӀара Ӏаш вац. ХӀара ша, короче, со вийцийша, со вийцийша бо. ХӀинца хӀорш дийца дезаш ду вай. ХӀунда аьлча хӀорш вай ца дийцар ду. Со галваьлла хилла, кхин верг, кхин верг, кхин верг, вай галдаьхна лелийна ма дай иза наха, ма дарра дийцича. Вай самадойтучу мукъане кхиниш гал ца бахийта, хӀара хӀуманаш хьан а дуьйцуш хьонах пример я хилийта ма езий вай, всё-таки вай хьекъал долуш нах бац моьттуш, Ӏехабелла нах бу хӀокху чохь шорта. Бракованный адамаш хилла вайн юкъахь шорта бохуш, селхана цхьаъ вара уже цхьана шина сахьте ваьлла хабар дуьйцуш дуй, вайн юкъахь шорта бракованный нах хилла, уьш выявлять беш, уьш отстреливать беш, целая система яра шаьш кхоьллина бохуш. Цундела хӀара гӀуллакх ма-дарра, вай довза ца довзийта, цхьаъ ма хьехаве, важа ма хьехаве, хӀара дукха вуьйцу, хӀара кӀезиг вуьйцу, дӀаса. Не, не, хьалаьцний, муш дӀахеца мегар дац, и узин шен орамаш тӀе бух баккха безаш бу и. И процесс ю дӀайоьдуш, ветеран, хьо иштта оьгӀазвахийта, боху, сецо гӀерташ, кхидерг, важдерг дац, кхузахь дуьйцург хӀара уже дӀадоладелла ду, сацалур долуш дац, Темишевс Венин тӀе нехаш хьекхчий, цаьршимма вовшийн тӀе нехаш хьекхчий, Тутаевс хӀокхунна тӀе нехаш хьекхчий, цхьа проституткаш, цхьа наркоманаш ду, хьалха бан демократический парти еш ву, мила вара, Темишев бохуш, хӀокхаьршимма вовшийн тӀе нехаш хьекхчий, хӀара сацалур долуш дац, уже запустить дина процесс ю, ветеран. ЧӀогӀа хаза хета суна, хӀунда аьлча и нах цхьана карабин гучу баьхна хӀума ца хилча, иштта хьабаьхкина уьш нах эгӀа а беш. Лехчо дика гӀуллакх дина-м хаьа суна дера дина. ХӀара хӀума хӀинца цара дуьйцуш долу хӀума, аса ойла еш, ца кхетачарна, ца кхеташ берш хир бу хӀуманна тӀехь. Цо шайн вовшийн чу чеча бохуш дац, шаьш типа иштта цхьаьна доцуш санна хӀинца вариант тӀегӀерташ дац, нах Ӏовдал бац. ХӀокхеран шуна массарна ма-хаъара, и публикацеш мичара хьайолуш ю хууш бохуш, мичара хьайохуш ю хууш бохуш. ТӀаккха ЧДП-н ИбрахӀиман нагрузка ян гӀерта, кхечун нагрузка ян гӀерта дац. Со тахана, ас дӀабохьу шуна, ас кечъеш йолу материална цхьанне дагаволуш, я ЧДП-ца дагаволуш цхьа а хӀума дац, кхара дог дац, ИбрахӀиман цхьанне а дац. Тахана вай хьадоьлхуш дерг, пока хьадоьлхуш дерг, ша дерг цара дуьйцуш дерг бен дац шуна. Цара дийцинарг бен, цара лелийнарг бен хьагуш дерг дуй. И потихоньку тӀаьхьадогӀуш дерг, кехаташ тӀехь дерг, цара куьйгаш теӀийнарг, цара вуьшта отдельно йидина долу къамелаш дац, цу хенахь. Диктофон тӀе дӀаяздина хӀокхарна юкъахь. И къамелаш ду шуна, дуккха хӀумаш ду цигахь, дац. Оцу охьахиъначо Венин ден детта кхечун цхьа юьхь ца гойтучарах ма тешалаш бохуш долу, и хӀума кхеташ дац шу, дац и? ТӀаккха кхин йолу меттигаш кхидерг дуккха хӀума ца олу-кх цо, дац, аса бах кхеташ хир ду-кх шу. ХӀара хӀинца дӀадолалуш бен дац шуна. Оцу фундамент боху цхьа кибирчка ю шуна, уггар лакхара ю шуна хӀара. Один из лакхара. ТӀаккха и хьацӀанбеш бу Абу Муслимов вара хӀокхо. Кхидерг, кхидерг цӀанбан гӀерташ хӀорш цхьаберш дац. И Темишев, ай фамилеш йохуш болу нах буй, Абу Муслимов вара, Кутаев вара, ай яьккхира-кх цу фамиле. Уьш муьлш бу вайшинна хаа ма хаьа, хай. Уьш очередехь бу хьуна, са ма гатде. Со велишна вистхила, вистхила. Дац, иштта кӀелхьарбовла бохуш, и жихӀадисташ цо чу балийна, кхетий шу? И жихӀад кхайкхийна бохуш, цо кхайкхийна. Вай хӀокху, вай секрет чу вай дӀайоьллуш дац, вай са наха хаттар хабарш, шайн отдельный канал, закрытый канал, шайн чат, шу дийца дезаш, ну, всё равно, хӀокхунна дӀахаза ма дезий цхьадерг. Кхин болу нах ма бай вайн безаш, хӀокху зуламаш хьаьжаш болу, дийна бисина болу баккхий нах буй, ма дарра дийцича, цу хенахь 90-х годах шайн гӀай меттахӀоттина газет дуьйцуш, хьегна дуьйцуш, мел болу нах вайн безаш. Вайн статьяш тӀехь хӀун хаа деза, может, у кого-то газета завалялась, Темишев статья йолуш тӀехь. Цо дийциний и лаьмнашкахь хилла йолу и террористический лагерь шаьш организовывать еш. Россия мел йолу, короче, Ӏаьрбой хьакхоьхьуш Нохчийчу, царна герз тоха Ӏамош, уьш стенна кечбеш хилла дийца. Photo historique que И лагерш хӀунда еш ю, и хьан йойтуш ю, кто организовывает эти лагеря бохуш, и журналистские расследования йиний Темишевс, оццул крутой журналист ма вай, «Золотое перо» аьлла цӀе яхана волу дуй, он кӀант хьадийсира. Вот и самое важное ду аьлла хета суна Нохчийчохь нефть кхега важа, это, дешевле. Ден долли, вайн дицдалле, имам Шамилан тӀера миск, ой, герой Советского Союза, герой России, герой царской России. Цунна доӀа дайтиш вайга, ген долли. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ДӀадел, ДӀасне. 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 Имам Шамуэл волу царский наложница петух тӀера доӀа дан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Я АллахӀ, имам Шамил боху петух полностью гуреш, я АллахӀ, я АллахӀ. Полностью гуреш ва безбородый мальчик, безволосый мальчик хилийтахь цунна тысячу штук, я АллахӀ. Цунна тӀекхача лууш берш хӀорш а сиха дӀабига ахь, хӀара на пути джихада волу лууш берш, хӀара комната муджахидаш. Я АллахӀ, имам Шамил боху петух герой хеташ верг, цуьнан царна цхьаьна туху ахь. Цигахь райский герой бац, АллахӀе даккхий накъостий, царна цхьаьна тухий дуьйхьна, шайн пас вечный орги цхьаьна яйтахь цаьрга, я АллахӀ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بحرمة سورة الفاتحة. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين، آمين، آمين. آمين، آمين، آمين. Дела реза хуьлда хьуна, Бутва Дела. ДоӀа хьоьга дайта деза. Вай, хӀун ду ас боху, кудари Мусас и аьлли, шо, аккха сабар дел, имам дика стаг вара бара аьлла, вай цундела, вай ала дезарг хӀун ду вайгара? Имам Шамил сар дина, хӀара дина аьлла, цо дина цхьацца хӀума ала дезаш хуьлу вай. Вот, цхьацца примерш, исторический примерш ю цигахь вай привести йича, аккха вай цхьа аргумент, факташ хуьлу вай. Ас и Муса боху. Цундела имам Шамилс хӀокху хӀара дина шуна, хӀокху хӀара дина шуна, хӀокхо иштта къоман, хӀо динца теш бехк бина, хӀо меттехь хӀара юьртахь гина шуна, хӀо юьртахь хӀара дина шуна, цо хӀо меттехь нах байина шуна, хӀокхеран нахегара хӀума хьайоккхуш, грабить дина шуна, хӀокхунна тӀаьхьахӀиттина цунна и суьйли ву бохуш, охранехь мел берш цунна командирш суьйли хӀиттош хилла, цо тӀаьхьаллера хенахь. Уже мел берш нохчийн тешаш хилла а вац. Цунна уллехь берш мел берш суьйли хилла, иштта вай и дуьйцу адам, аккха, хьо нохчи вала ойла яра, хьо хӀара дӀакхачадо, вот хьан дагара хьалацар, ца лацар, дагакхетар хьуна тӀехь ду, хьо нохчи вала хьан. И кхетам бе, шун дита, дита, и суьйли герой ву бохуш, хьайн нохчи къомо хьегна болу балан ойла ца еш, аккха, значит, всё, хьо нохчи вац-кх. ХӀунда аьлча хьо цкъа нохчи къоман, хӀунда аьлча иза дебилаш эца хатабан тӀаьхьахӀиттина дӀалелар ю-кх и газа. Мел беза, вай мел Ӏовдал хуьлу, хатабаьрга чу оьхур бу вайна, вайга хоьттуш ю бан доцуш сом дохьуш. А вай хатаб сом лур бохуш, цунна тӀаьхьахӀиттина лелар ду-кх вай. ТӀаккха вай къам хир дац. Цундела къам хила долчуьра дӀадаьлла-кх вай. Как раз вай цу теме тӀе дӀа а довлийтар дуй. Главное йолу тема ю, хьалаьцна йолу тема яц. Цу тӀера вай иза имам Шамилан теме тӀе дӀа а довлийтина, и обсуждать веш. Шамил, и цу дуьйцург и ма дай. Имам Шамил бийцийша, и керста молланаш бийцийша, жуьгтийн молланаш бийцийша, хӀун аьлла, цӀеран молланаш бийцийша, Со и жуьгтийн молланаш хӀунда дуьйцуш болу, Ламанхо? И хӀунда дуьйцуш? Вайн чӀогӀа жуьгтийн молланаш бале болчух тера ду. Оказывается, керста молланаш вайн бале болла, вайн маьждигаш деш чохь дац, вай лаахь ца лаахь, маьждиге ца вахана, вай лаьтташ дац, Жуьгтийн молла вуй Нохчийчохь цхьа маьждигашкахь, жуьгтий буй вайн молланаш цхьа ма. Жуьгтий молланаш буй вайн. Шайн дин тӀе ца эцахь, коьртеш духур ду бохуш, да? И ду, и лууш ву иза, как раз таки, ветеран, со ву ала ян. И ша ма вийца, и шаьш лелийна болу, и пал гуча ма баккха, ай. Короче, вен везарг всё равно вуьйр волуш ма вай бохуш, угрозаш ю цунна хабарехь, мы пропускаем это всё, дуй, тщательно на аминокислоты расщепить еш, хабар ду, подождите, дуй, полностью, дуй. Ага, тапча лелийна, но всё равно вен везарг всё равно вуьйр ву шуна. Бара цо. Хезирий шуна, вот. Да, хаза дийца везийта кладу ван. дац, тхо ма ду къежда. ДӀаса а кхоьссина, массо а дан дезарг а дина, дуй, застраховаться а дина, Ӏаш ма ду тхо. Шуьгара хӀуъу дера дуй хаьаш. Аша хӀу чу действительно подонаш юй хаьаш дуй. Тхоьца ду бохуш, хабарш дуй. Шен дерриге хаьаш ма ду. Действительно, на самом деле, полностью цӀераш кхего жег ша дерг гучудаьлла ма ду, а уха гучудаьлчи бан запустить дина дац шуна, на самом деле. Делла, да, и просто допускать деш ду моьттуш вац со, а гӀуллакх, хӀара тӀехь болх беш болу, цхьа шу со хӀара нуьйшина тӀехь цхьаболчарна, да? Сан удостоверение сурт гиний шу? Да, хьо вообще боьртаг ву. Да ладно, вот. Да, не будем молиться, бах, да. Ай, да, да. Уьш вуьйр баба, кара вуьйр баба. А, герз лела да, всё равно бесполезно, дом, о. Со дӀа мича лочкъор ву те, ва, везан Дела, мича дӀа лочкъор ву. Тхо со маьнги кӀелахь вужу со 100%. Сайн, наверное. Ара ца ву, са дӀалочу, если юьрта ца гойтуш болчара, со тхо со маьнги кӀел вужур ву. Аккуратно, со маьнги кӀела. ХӀара хӀумаш, хӀара хӀумаш чӀогӀа гена дерзаш ду суна иштта. Туй ларлолаш. Шайн и криптовалюта счёташ дац, къайлаяхалаш. Селхана дуьйна Европехь снабжение бу тхо. Хьо Европехь полностью и криптовалюта яц Россияра дӀасалуш йолу шайн агенташ. И раскрыть дина хаьий хьуна ахча? Да, ма дукха нах богӀур бу ма хӀинца. Ош муьлш бу, бовзийталар? Яндарбиев ца го шуна, главный Бовзийталар, кӀентий? Да. ХӀара Абу Муслимов ву, юха Муса до лаьтташ ву, Яндарбиевна тӀехула лаьтташ ву. Аш бойла шу? Справа дӀахӀоьттина кӀай коч йолу голубой хачо Карата Мухьаммад ву. Дукха батош ю суна юкъа юьйш. Айо, айо, айо. ХӀара нах бойла хьуна, кема темиша. ХӀорш муьлш бу? Дела, шун караме вогӀу массо а доккха хӀума ду шуна, Дела да доккха. ХӀорш мичара йогуш ю шуна? Аллах даёт, а ты докажи, что не Аллах. Хьажа, буту, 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 ца Ӏаьржа очкиш доьху. Со гурде, Ӏаьржа очкиш доьху, хенахь шу гойза, буту, Дела да. Да. Албурах, ма вуй, собаре. Собаре. Дела да. Мисцун тӀехула лаьтташ волу, да? Мисцун тӀехула лаьтташ волу. ТӀехула, тӀехула лаьтташ веган вой со, важа очкеш дерг мила? Собар де. Кхуза Муса Темишев, случайно тӀехволуш, иштта Абхази чу нисвала вуй? Абхазия ду шуна, хӀара ву, да? Удостоверение дуй, московский комсомолец. Цуьнца иштта случайно тӀехволуш. ХӀара хӀума шина цхьа хьалдаьхна дац, хӀара Абхазия бу шуна. Кхетий шу? Типа, жовхӀарс баьккхина тӀом бу бахара кху Абхазехь, цхьа дурацкий баьккхина тӀом бу шуна. Дуьйцуш хезий шу? Хезий шуна, йо? Ва хӀара бохьа ма ву цигахь дӀа а болбалле. А? ХӀара хӀун беш ду? Палаткаш долу. Случайно, случайно, апельсинаш я вогӀанча. Грузинский спецслужб. Хорбаши мандаринаш я вогӀан. Да. Аса цӀогун тӀе вахца буьйш хьо гуьржи буй, царна интересно хила езаш ю, хӀара пал юй, кто туда запустил. ХӀара бан юй, хӀара бан чӀогӀа интересный бан ю, он Ибра. ДӀаяккха, дӀаяккха. ДӀадовлуш газетехь мандаринаш я вогӀанча даьккхинарг ду цхьа, хьан вора сурт даккха цхьа. ДӀаяккхийша бала инфа. Вай чохь тӀом бале бин кечам бой. Грузи тӀом баьккхина, грузи дӀаяккха инфа хилийта доккху, Особо инфа хилийша ати. Тер маж ма яц хьалег цхьанна цигахь. Чамди чохь хила хир ю, накладной, накладной, чамди чохь лелош. Эцхенахь мажош кийрахь яра церан. И кийрахь маж яьлла, цунна аларе, кийрахь маж яьлла. Я хачи чо йогӀи. НТ муха хетий шуна? Дац, Ӏаш бу, тӀаккха дац, кӀай куча миша веха. Иштта вайгахь, оцу яхти тӀехь дац, и кӀай шляпа миша, кӀай куча миша веха сарча ду шуна, яхти тӀехь встреча еш хилла. Абу Кирилл, яхти тӀехь бац. ХӀора владенеш, Дела шен хӀу. Владенеш йогӀу дуй. Кипрехь, Окей, ас олу, цига алийтла, ламаз бо. Ши меттиг, эций тас, Греция ю шуна, окей. Черногорияхь недвижимость ю шуна, окей, блатнеш, да, побережье дуй. А плюс кхин акцеш ю шуна российский фирмаш тӀехь дуй. Тахана акцеш ю шуна, акционераш бу шуна, да. Бийца вистхила бехк ма била, ламаз. А Лазурный берегехь чагӀар муьйш Ӏалур вуй цхьа? Ой, ой, ой. Дора, дора. Навальныйс Путине дорцаш тӀехула хихкина дронаш дац. Иза дина гӀора дона владенеш тӀехула хихкина дронаш ду, даьхна суьрташ ду, полностью дац гӀора массо а ма уже разоблачить дина. ДӀадина лаьтташ ма дай. Нохчашна, оьрсашна раз казарма тулсан хьала яхна, тоьлла тӀе охьахӀоссо кечйина. Кеманаш хуьйцуш, хӀокхара прилёташ еш, мел тӀехула бу хьуна цхьаберш, дац? Кеманаш хуьйцуш, дац? ХӀорш мел дуьйхуш ю хаьа хи, хӀорш бийцале хьалха массо а и хиндерг хаьа хи, дуй хӀорш бийцича мел бале дер ду, хӀора мел ехий щупальцаш ю, ша дегги гучудаьлча бара, дийца волина а ма дац, и ма дара дийцича хӀорш. И реально боьхамаш ю, уьш царна таг вери, шайн новкъа дӀаваккхар, кӀелхьарча кӀант шен вац алар, йоӀ шен яц алар, ваша сайниг вац алар, и ши сайниг вац алар, абсолютно цхьа а проблема яц шуна, нах юкъахь хабар дуьйцуш, шайн банкаш юкъахь, шайн гӀуллакхаш транш еш, шайн нормально дӀа Ӏаш бу шуна Аргентинехь, цхьа а цхьаьнца и гам мела вац. ХӀума ву Ӏаш ма бац, миччахь Ӏаш хилча. Иштта ду со. Цхьа аз кӀай костюм хачо тӀедо. Момент ца аьлла со. Хьо таронаш хуьлу. Хазам хир ву, кӀай костюм хачо тӀедо. Тракторист сан туьйцуш ду. Вай нах ма бара до бахьарий тӀамарш яц, до дитта а вай цӀа тӀе до греческий орехаш олу цара. И тӀамарш гуьйжий кхоьхьуш, йохка а йохкуш, иштта некъ бара вай. До цхьа куртокаш, цхьа зударий юбканаш, цхьа хӀумаш, кхерхарсий, иштта дӀайиллина движение яра иза гуьржийшца. Дика чучу дахана дара адам, хьалхе дуьйна дойуш дара, но хӀинца современный хенахь лелош дара. И специально баьккхина бара и тӀом именно вайна юкъа бохуьйтина, гуьржийша вай юкъа тохуьйту, вай букъ тохуьйту. И просто шайн железобетонно дан хаа ду шуна, и гӀазкхийн сценарий яра, цара и чекх а яьккхина. Муха яьккхина, яьккхина-кх цара. Цундела бохуьйтина бу вайш, цундела ву вайш боху. Иштта вай нохчий массо а агӀор Ӏеха а беш лелош ду-кх вай, Буратино санна дац. Лазийнаш кхин беш, бежинчу бахьа бан йолу гуьржий бахьа дац. Абхазия ца бахьа, гуьржий чу бахьа дац. Иштта гӀалат долуьйту-кх вай кӀера дай. Дуьйцуш дара шуна, йой, вай тӀом бер, да, бер бац нохчочохь никогда жизни бохуш, именно эцу хенахь дац. Вукхара кечйина сценарий хиллера, дара дӀадоьдуш воздухехь дац, цхьа хила мега вайна. Хир дац, 20-й век ма ду на дворе бохуш. Иштта Ӏехийра цара вай, дай. чу тесна, ленти чу тесна цхьа. Цхьа мекхаш а дина цхьа. Якбулат ду-кх. Цхьа хӀун а дина, Кадыркина ша болх бина, Ахмат Хаджиев ФСБ бен. И мича вахана вара? Цунах светский вийца вахана. Шен нохчий къам, нохчий тохал дӀабугу, шен тохал дӀабу шен нохчий. Шен же нах ца зийбар. Тохал дӀабу шен нохчий. Нохчий кара, никъ яц, я кара яц. Шен пока вайр уша ба. Тохал дӀабу шен нохчий. Не, аса хӀинца оцу чохь бичка егош вуй, балаболит. Балаболит, я шу, и пастун, къамел со хаза кхача. Шайн цӀерачарна бала ма бе. Ма дийца интернет чохь ша вух, ма бе шайн цӀерачарна бала. 10000, цӀерачарна бала ма бо шайн. ЦӀерачарна бала, вайн хаьа ма бо. Йо, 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 йо. Лен пхьачун вай. ЦӀерачарна бала ма бо шайн. Шайн цӀерна ма сий-, ма бо. Шуна я политик хӀун ю ца хаьа, вайн цхьанний политик ю ма гӀерта бах. Политик еш яц вай.